A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, nibak malam nyoe Allah Ta'ala neutakdirkan kepada geutanyoe dengan rahmat dan karunia Allah. Artinya min fadlillah, di antara karunia Allah yang neubri kepada manusia yang beriman. Adak pih geutanyoe mandum dalam kekurangan, hana kelebihan teuh karena siang dan malam nyang tanyoe peubuet le lalée dibandingkan dengan kesadaran, tetapi Allah watée neubri kasih sayang, neuilham kebajikan kepada geutanyoe hamba nyang mantong neusayang, maka na jalan bagi geutanyoe untuk tahentikan diri daripada kehinaan, hanya memikirkan nyang neukheun kehinaan, memikirkan duniawi semata-mata. Jadi meunyoe Allah Ta'ala sayang keu geutanyoe, teungoh-teungoh lalée deungon donya geuseutôb lé siat. Hai ka ingat keu akhirat beu. Kiban cara geupeuingat lé Allah Ta'ala tanyoe keu akhirat? Nyan keuh geutôb donya, geupeuleumah buet akhirat. Udeb lam donya nyoe geutanyoe sepakat untuk tawoe u akhirat, teuma hana tateu'oh rot, ho rot tawoe, kiban cara woe. Makanya, lé geutanyoe hanjeuet jiôh-jiôh deungon ureuëng nyang geupiôh dalam dunia nyoe siat, sadar geuhnyan. Dunia bukan tempat kediaman sesungguhnya, tetapi dunia hanya tempat singgahan sementara. Bék sampai lé geutanyoe lalée teuh. Nyoe teungoh tamita ho rot tawoe. Nyoe sisat lé. Nyang neupeugah dalam Al-Quran, "Adallu sabila," sesesat-sesat jalan, itulah jalan dalam dunia. Tersesat dalam kesadaran, tersesat dalam hal yang terang. Artinya, ureuëng nyang sesat, ureuëng nyang hana geureumpok jalan akhirat. Wék, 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 wék lam donya nyoe, beungoh seupôt, seupôt malam, malam beungoh, beungoh seupôt, hana geuteu'oh meujak pih. Jadi dunia sebenarnya adalah sementara, tapi tanyoe hana beutôi. Peugah ureuëng gapeue jeuet. Donya nyoe sementara nyoe keu dua. Jadi adak sementara nyoe tanyoe tantang bibit. Dunia ini tempat persinggahan, bukan tempat kediaman. Beda lah rumoh ngon hotel kah? Ka hana ureuëng éh bak hotel hana woe-woe, ya mé kanan-kanan tu. Mé di dispenser keunan bak hotel gob, ni na barang. Jadi lé geutanyoe lalée, tetapi lé geutanyoe nyoe ka bibit. Kita di sini hanya sedang mencari jalan pulang. Bék tuwoe teuh. Makin treb, geutanyoe makin toe deungon seupôt. Hana tathée beungoh nyan ka trok cot uroe. Meunyoe ka trok cot uroe, nyan siat taduek-duek, tatarek nafah ka malam. Meunyoe kheun Luqmanul Hakim bak aneuëk neuh, watée neubri naseuhat terus-menerus, hana bosan-bosan. Pakon lé, dalam sejarah tanyoe deungoe dalam kisah, Luqmanul Hakim selalu saja memberi nasihat untuk anaknya. Adakah hana ureuëng laén saja nyan? Nah, nyang neuhadapi lé Luqmanul Hakim dua droe sagai. Aneuëk ngon peurumoh. Cuman mantong dalam khilaf, artinya tidak ada kejelasan yang menjelaskan sejelas-jelasnya. Aneuëk Luqmanul Hakim ataupun keluarga Luqmanul Hakim ini beriman ataupun tidak. Man, mungkin man gobnyan ureuëng meuiman, aneuëk geuh hana. Nyan keunan binoe teuh. Tinggai saboh rumoh teuh. Nyan lagée Nabi Yunus. Gobnyan droe rasul, tapi peurumoh neuh hana iman. Ha, lawan. Ha, makanya bèk tapike lé geutanyoe, bèk tapike, bèk weueh-weueh até nah. Ha, artinya musoh nyoe sajan. Yang menjadi musoh geutanyoe, orang yang bersama geutanyoe. Musoh yah atau aneuk? Musoh aneuk, yah. Musoh lakoe, peurumoh. Musoh peurumoh, lakoe. Man kiban cara ék jeuet keu musoh? Ka keu meunan keujadian. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqu," beuyo gata. Keu soe tapeuyö droe teuh? Nyang peurtama keu Allah. Nyang keudua, geuyue peuyö droe keu ata nyang neupeugah lé Allah Ta'ala, ata nyan beuyo keuh. Hana jeuet han yö gata keu lôn meunyoe gata hana tapeuyö gata keu ata nyan. Artinya, meunyoe teukeudi tanyoe taneuk peugah yö keu Allah, beuyö geutanyoe bak nyang neupeugah lé Allah nyan bahaya. Rawan keuseulamatan. "Inna auladakum wa azwajakum wa amwalakum aduwwal lakum fahzurhum," dalam Al-Quran. Wahai orang yang beriman, ketahui olehmu, anakmu, istrimu, keluargamu, hartamu, itu musuh. Aduwwal lakum. Musuhmu. Adak tinggai sajan teuh. Sikrek ija krong taéh. Adak sikrek ija krong, sikrek ija krong taéh, nyang kon. Ha, beuseuring tapeuriksa. Bèk roh meuéh, tabeudôh beungoh, teuka meulungkai. Tapike ureueng. Baca gat deungoe ka meuiku. Ha, aduwwal lakum. Musuhmu, fahzurhum, kata Allah. Maka hati-hati. Hana geumuprang, hati-hati, jaga jarak. Ha, artinya, ata nyang na bak keluarga, kalau seandainya menjauhkan kita dengan Allah, maka itu bahaya. Geuyue peurhati, geutanyoe na ulil absar, tanyoe punya até. Geukheun ulil absar nyan adalah manusia yang punya hati. Di dalamnya ada iman. Luqmanul Hakim neupeugah bak aneuk, "Wahai anakku, cepatlah pulang. Hari sudah mulai senja. Tak lama lagi kegelapan akan datang. Aku takut, Nak, kamu tak bisa pulang karena bersamamu tak ada cahaya." Jadi meuraba-raba deh. Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuk geuh, "Hai aneuk meutuwah, kawoe beubagah. Ih, uroe ka seupôt. Mata uroe ka ineuk lôb, hana treb lé neuk. Mata uroe gadôh. Nyang idroe ka sapeue tan sajan keuh. Hana cahaya bak jaroe gata, hana sente bak jaroe gata, hana panyöt bak jaroe gata. Sedangkan woe gata neuk mantong jiôh, jiôh that mantong ngon rumoh, bèk kameulalée neuk bak jalan, kawoe beurijang. Sabab meunyoe ka trok keugelapan, kamu tidak bisa pulang dikarenakan bersamamu tak ada cahaya." Geutanyoe begitu lahé dalam dunia nyoe hana treb langsong cot uroe. Meunyoe ka cot uroe tinggai preh malam. Antara asa dengan malam nyan hana treb jih. Waktu yang paling cepat berjalan adalah setelah asar menunggu waktu maghrib. Nyang treb ilôp mata uroe trok bak ureueng puasa Ramadan. Nyan treb ilôp mata uroe. Ya kan? Ha, nyang tahan nyang jeuem hai tu, jeuem tapareksa lé baterai, bukan lé baterai. Ha, padahai ke nafsu teuh hai theun lé. Tapi meunyoe bagi ureueng nyang lalée dalam donya nyoe, meusti teukeudi tapeugah, keulalaian geutanyoe pih na lalée, nyan hana tathèe seupôt nyan. Lheueh seumayang asa, tathèe sigoe, gohlom abéh tajieb ie saboh glah, ka ibang meugreb. Leubeh-leubeh ureueng nyang lalée deungon desya. Nyan deungon that ijak nyan. Pakon bagaih that ijak jeuem. Karena meukaleueng ngon meugreb payah woe. Lheueh seumayang asa, cok honda, beudôh jak duek bak binéh pasi, jak bileueng-bileueng ie riyeuk padub neuk ijak, nyan hana treb seupôt. Siat ka malam, salah-salah han trok woe u masa. Meunan lah keujadian. Maka lé geutanyoe juga lagée nyan. Nyoe tanyoe sambungan pengajian tanyoe, ka lôn tanyong bak gurée bunoe, bak gurée Asyraf. Peue kitab? Kitab ureueng nyan juga biasa. Lôn pike lé sambung kitab ureueng nyan. Nyoe berarti nyoe pengajian geutanyoe. Ureueng nyan mantong blah dih. Meunan tapeugah, mantri-tri tiga. Ha, irumpok tuwoe teumpat duek. Kon kitab hana teumpat lé. Irumpok tinggai, irumpok tuwoe, teublah uroe nyan blah toh taduek. Ha, berarti ayeue di balai nyang plueng-plueng. Ha, jadi tanyoe hak nyoe, ji puna ni. Bèk bosan. Ha, bèk rhueng meungieng ni jai-jai thon. Ada di tu. Ha, nyoe teuka beuo, teuka keunoe, teuka peukeue-keue keudeh tu. Ha. Latong glap, latong glap keudroe teuh. Dang-dang seupôt, ha? Dang-dang meugreb. Ha, jadi, pelajaran tanyoe ilèe nyang pertama, ingat Luqmanul Hakim pernah berbicara pada anaknya, "La ta'khirut taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Nyang makna jih, watèe neuteurjeumah peue? Nyang keu bahasa bunoe, bèk teulat-teulat, bèk peutrép-peutrép, desya na sabe lat sabe na, meunyoe kheun ureueng tuha peue, ibarat desya lagèe ié laôt. Nyoe gohlom surot, laén ka teuka. Ibarat desya lagèe ôn kayèe. Nyoe gohlom layèe, laén ka muda. Ha, ji ôn kayèe nyan iteubiet, iteubiet, iteubiet sabe-sabe. Meunan cit udép tanyoe, desya nyan iteubiet lagèe iteubiet ukèe. Hai piôh-piôh jih. Yang berbahaya dosa jariah. Dosa yang tidak pernah ada pintu untuk menutupnya. Dosa abadi. Sama cit lagèe pahala nyang abadi. Na dua macam ata nyan, karena ata nyan plus minus, mandua-dua saban. Ada dosa yang abadi, ada pahala yang abadi. Meunyoe bahasa kitab jih jariah lah. Bahasa Arab jih dosa jariah ataupun pahala jariah. Na tatanom kebaikan lé geutanyoe dalam dunia nyoe, kita pernah mencetak kebaikan. Melalui geutanyoe lahé buet göt. Lheueh maté tanyoe mantong göt ata nyan mantong berjalan. Selama ata nyan mantong berjalan, tanyoe na pahala teuh. Meunan cit desya. Ngon gara-gara tanyoe na tapeubuet buet desya, nyang desya tanyoe peubuet cok contoh igob. Tanyoe mursyid. Na tapeutreun tarekat desya keu gob. That jai keu aneuk murit. That jai keu aneuk murit nyang hana meuteumpat-teumpat ka buka balai pengajian tu. Rata sagoe nyan. Tanyoe gurèe. Berarti cok peunutôh tanyoe bak tanyoe. Nyoe meunyo ka meuninggai teuh awak nyoe hana ipiôh. Nyoe tanyoe trok kiriman hadiah. Hasil kerja keras. Hasil kerja keras di dunia jameun. Na tapeurunoe awak meucewek. Nyoe meunoe cara. Óh lheueh nyan na tapeugah bak ureueng nyoe lagèe nyoe. Iji. Hai sayang keu geutanyoe, bèk putôh ileumèe nyan. Ha, bèk hana soe peutreun tarekat. Iji mita murit laén lom. Gurèe asyik nyang keu geutanyoe. Nyan meunyoe meuninggai geutanyoe, ubena desya gob peubuet geutanyoe tukang teurimong. Sabab rekom tanyoe mandum lah. Ha, baru jih jeuet desya nyan tanyoe teuken. Geupeutanggong jaweueb, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah wa duriba. Dosa yang sudah ditetapkan, maka nanti pada hari kiamat akan bergantungan pada leher yang melakukan dosa. Nyan hana pat tapeugah haba tanyoe. Maka taingat, Luqmanul Hakim taulang lom, neukheun bak aneuk, "Wahai anakku, cepatlah pulang. Hari sudah mulai senja. Tak lama lagi matahari akan terbenam, maka tibalah kegelapan. Sedangkan padamu, nak, tidak punya cahaya." Hana beukal. Nah, jadi aneuk Luqmanul Hakim kontroversi dalam sejarah. Nah, tetapi gobnyan hana bosan-bosan. Kiban kisah selanjutnya aneuk gobnyan hana tapeugah. Tetapi cerita nyan, hikmah nyan abadi dalam Al-Quran. Nah, neuceritakan, neutetapkan kisah nyan di Allah. Nah, dengan kalimat yang khas, "Ya bunayya," wahai anakku, dengan penuh kasih sayang. Ha, teuneukheun ya bunayya, hai aneuk meutuwah, nyan bahasa tanyoe. Ka sayang keu lôn, ka sayang keu droe. Ha, meunyoe nyang ka tabeuet tanyoe nyang ka u likot, baru trok bak masalah, bak bab, yaitu cinta dunia, sehingga kamu itu tercela karena dunia itu dalam celaan, dan engkau terlalu banyak berangan-angan di dalam dunia, membawai kepada engkau malas untuk bertobat, menyiapkan amal kebajikan. Itulah pangkalmu untuk pulang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk selanjutnya, waruwiya, di ateueh ayat nyang ka na ilikot, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa." Berarti nyang ka lheueh tabeuet buleuen jih, ha, seulang tanyoe sibuleuen hana meurumpok watée nyan karena hana salah lôn, salah Sabi. Ha, gobnyan tukang peuingat, hana geupeuingat-peuingat. Ha, teuma nyoe lagée haba nyan siat, ha. Nyoe malam nyoe brat awai tabeuet, biasa barokon deungon kureueng. Ha, nyoe malam nyoe poh 8 kureueng 15. Ha, sabab na, hai na peue laén pih tanyoe peureulée tapeusiap di baju teupeu kah. Ha, bék tinggai teutat. Ha, nyoe teungoh tameulet-let, teungoh tameulet-let. Ha, majlis dunia ngon majlis akhirat. Nyang meunang majlis dunia, han trép kursi dak trép. Ha, nyang trép han trép kursi, na nyang mé kursi pribadi. Nyan ban, kiban taneuk peugah meunang akhirat deungon dunia. Hari ini, bola, saboh sagai judul, bola dunia. Tapi bisa menghimpunkan jutaan mata manusia. Ureuëng ék beuet lagée haba nyan. Nyang keu jeuet jih pahala akhirat nyoe meusoe-soe. Nyang cok piala biet-biet nyan meusoe-soe. Ha, ureuëng hana meuho jak, ayo. Ha, nah. Ha, jadi nyoe lé geutanyoe sedang berlomba antara piala dunia dan piala akhirat. Ha, nyang teuh nyang meunang hana taturi. Artinya, peue keuh geutanyoe teumasok pihak nyang meunang ataupun tanyoe pihak nyang talu, wallahu alam. Dan nyan tanyoe pih hana tapeugah keu gob. Tapeugah droe teuh. Ha, sabai tanyoe pih. Hai, tateuet tajak keunan cit kah? Ha. Peue tajak peugah keu gob. Ha, dai lôn kalau kau menyanyi sigohlom poh 10, lheueh beuet meulayeue insya Allah. Ha, sigohlom poh 10, bék susah-susah lheueh. Ha. Ha, keu jeuet takarat-karat tawoe, kalau lôn peugah bunoe, bék neumayum-mayum bang, neupeuplôh moto teujam. Ideh lam moto kon kai peuingat. Hana pulsa telepon, lam moto bunoe mantong daerah pat, lé, baru kutu pih di tak. Ha, peugah bak biya awai beuet meulayeue. Ha, poh 10 buka datreun, peugah iyup prip. Ha? Ha, jadi mana tameurumpok dang, iya tameurumpok jih. Ha, bak talét piala akhirat, iya tameurumpok jih. Nggak tak jai keuneuk pupok ureuëng bak jalan nyoe Imam Deh. Ha, jadi dalam sambungannya Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Ketahui olehmu," artinya yakinilah pasti itu terjadi dan benar apa adanya. "Annamal hayatud dunya," sesungguhnya kehidupan di dunia ini memang sebagaimana yang geutanyoe ka tarasakan, la'ibun. Arti la'ibun nyan lalé hana faedah. Oleh nyan, wa lahwun. Lahwun, kiban makna lahwun? Nikmat sementara, tersiksa selama-lamanya. Nyang geukheun lahwun. Tersakiti yang tersembunyi. Lagée ureuëng garu kurab. Nyan lahwun geukheun. Teungoh tagaru mangat that. Até ka teulheueh asoe, nyan baru hana mangat lé. Ha, nyan lahwun, ha. Ha, nyan biasa tanyoe habéh watée nyan bak tapeulalé-peulalé droe ngon ata nyang menyakitkan. Hana geutunyong lé ureuëng nyang bahwa nyan akan sakét. Oleh nyan zinatun, hiasan yang tidak ada hargaan. Jih nyan hiasan. Lagak, bak pandangan jih nyan lagak, tetapi hana harga. Pakon hana harga? Karena dia itu yang dibenci. Tidak ada yang mau mencari itu hiasan. Lagèe peue nan ni? Lagak-lagak jih. Tapi ureueng lé-lé tapeugah ureueng, meubinatang. Nah, semacam tumbuh-tumbuhan, nah, jebakan. Nah, nyang puna lagèe bungong pu, nyang babah hana beuteupeue ni. Jiteuhah di uroe. Nah, meunyoe trok beunda barang kapeue nyan, ingat. Nah, meuduro jih. Nah, babeh miet keuh. Nah, meuhai. Nah, dan na ureueng bloe. Nah, geubloe keu galak-galak. Tapi ata nyan menyiksa. Meunyoe keunong duro jih berbisa. Nyan geukheun zina. Wa tafakhur bainakum. Donya nyoe hanya untuk berbangga-bangga. Nah, nyan keunan dosa. Dosa ureueng bak berbangga-bangga. Ka. Nyang ka lheueh taterjemah silapih, 'oh watèe beuet awai. Teukeudi meuhana habéh tinggai teulé, ci kalon beuet uroe nyan peue tanggai. Buka HP keulai keu ulangan, lôn hai keu ulang that-that thon. Nyan taman-taman kalau taulang-ulang that-that. Hai beuet sibuleuen, beuet sibuleuen tiga, pajan habéh tinggai. Dan waqala, berkatalah perawi, salah satu yang meriwayatkan hadis, "Lamma ahbatallahu Adama wa Hawa ilal ardi wa wajada raihatad dunya," manakala Allah menurunkan Nabi Allah Adam dan Siti Hawa ke dunia. Nyoe kejadian awai baroe jih. Watèe Nabi Adam dengan Siti Hawa sudah Allah Ta'ala pastikan untuk tetap di dunia sementara, Allah Ta'ala neupeutreun ahbatallah, neuintat Nabi Adam di Allah Ta'ala dengan kudrah iradah Allah, kehendak Allah Ta'ala, menurunkan Adam dan Hawa ilal ardi, kepada dunia, wa wajada raihatad dunya, wa faqada raihatal jannah. 'Oh watèe Nabi Adam dengan Siti Hawa trok keunoe u dunia, kedua-duanya mendapati bau dunia yang sangat menyengat. Khép that-that rupa jibèe donya nyoe. Pakon khép? Karena gobnyan dasar dalam syurga. Watèe trok keunoe u donya, peue nyang geucom hana mangat, payah tôp idông. Sangat menyakiti. Dan hilanglah bau syurga. Ghasya alaihima arba'ina sibahan min natnid dunya. Berputus asalah, ghasya, hana teunang. Beutôi-beutôi gundah, 40 uroe, 40 malam, Nabi Adam ngon Siti Hawa hana geupajoh makanan. Makanan na i donya, hai meurok donya, tapi hana geumat sapeue. Peue nyang neucom bèe khép. Hai, luwat, meuleuuek-leuuek. Nyan kejadian lagèe puna ni. Geutanyoe na cit kadang-kadang terbiasa dengan tempat yang gleh, terbiasa dengan tempat yang steril, di saat geutanyoe trok teuk bak tempat yang memang kumuh, tempat beuh broh. Nyan hai tateunyum. Tabeudôh geutanyoe bak tempat pembuangan sampah nyang ka brok. Hai tapajoh tanyoe makanan inan. Adak beumangat that makanan tamé, tajak pajoh inan sampéng nyan, hai teupakon langong tu. Ulat, menjijikkan. Cuma tanyoe hana terasa bagat, memang lahé dalam broh. Inoe lam donya nyoe lahé, memang lam broh lahé teuh. Meuulat-ulat tanyoe lahé teuh. Hana tathèe droe teuh. Artinya, seindah apapun dunia itu, tetap pada orang-orang yang tahu dengan apa itu dunia, tidak akan pernah suka kepadanya. Paling-paling geucok dunia nyoe sebagai fasilitas sagai. Neujadikan dunia sebagai modal untuk akhirat. Lagèe ureueng kan, lagèe ureueng geuék rakét dalam krueng, geujak koh bak pisang, geujak koh bak trieng, geuikat, nyaman na? Han. Geujak meu'en-meu'en lam krueng ngon rakét trieng nyan. Gohlom teuntèe seulamat. Teutapi geukarat beutrok keudeh blah déh. Soe nyang brat that karat beutrok blah déh ureuëng ék rakét trieng? Itulah orang yang tahu bahayanya kalau seandainya tiba-tiba trok ulée ie. Nyan lam krueng nyan na peunyakét, lam krueng nyan na buya, lam krueng nyan na uleue, lam krueng nyan na sesuatu yang membahayakan nyawa. Maka gobnyan akan berusaha geumita jalan, geumita puna nih, jalur nyang leubeh trok keudeh blah déh. Nyang lalée deungon ie soe? Ureuëng hana geuturi ie. Ureuëng hantom meu'en lam krueng hana geuteu'oh geu'en bahaya binéh krueng. Soe teuma nyang muphom-muphom nyan? Para aulia-aulia Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka geubri keusadaran lé Allah. Nyan gobnyan putra nyang na lam donya nyoe geupeureumeun that han, han geumat barang-barang kapeue. Hana gacok barang-barang kapeue, han lagak. Karena tanggong jaweueb rayeuk. Nyoe tanyoe nyoe ka lheueh geupeugah lé Imam Ghazali, "Ittakhidz dunya, ambillah dunia," kheun Saidina Ali, "ambillah dunia yang ada di hadapanmu, yang semampu kamu bawa ke akhirat." Perjalananmu itu jauh. Jadi, tanyoe bék peue teureumpok bak jalan, bah. Ha, geu ureuëng jak, jak piknik nah. Jak piknik kan puna ni, jak piknik kan lam kota, ék u glé. Awak ék gunong. Awak daki gunong, ha. Nyan barang sipeue-peue iboh. Até jak inoe gampông dumpeue bloe. Nyan lagée ureuëng ék u glé, hai lôn na silôn ék. Watée jak, watée nyan jak ramé-ramé bak kubu Abon. Jak dari gampông ramé-ramé, dari Jeunieb jak keudeh bak kubu Abon. Peue nyang na bloe trok bak Espresso mé inoe gampông. Cok kupi, bungkôh ngon göt, lhat bak Honda. Ha, na nyang mé ipatu, na nyang mé kaus, na nyang pakai itoke bak ki, na nyang pakai sarung tangan. Ha, ai awak kota ék u glé. Deuh. Ha, bajée dua-dua lapéh teumpo. Ha, sira nyang maén. Lewat Neulop, lewat Lhok Pulam, nyan ka meulém pikeran. Sabab jalan hana sama lé. Kon lé jalan ngeumbok. Jalan ka jalan meubatée. Trok u glé paya piôh hék. Na ureuëng han geutueng lé barang u gampông. Na nyang mé sarimi, pasoe lam tah, trok keunan keubah. Tapajoh di tawoe mantong. Nyan ék u glé, pajoh di tawoe. Berarti teundeuk keudeh. Nyan ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyoe, "Hai bék le that neumé barang hai nyan. Ha, hai neuban treuk. Hana peue-peue mé lé Honda." Keu lé buet Honda-Honda jeuet bugom. Dua go rubah ka hai tapeubeudoh lé. Nyang na tinggai droe. HP lhat aju pat nyang mungken. Até jak dari sinoe ka kamera ba. Kan leumbot kamera nyan lé 5.000. Hai kamoe lhat inan, alah hana ipuplueng lé jih lam uteuen. Ha, ék taba, makanya jangan bawa barang terlalu banyak. Perjalanan geutanyoe melelahkan. Inoe uroe nyoe hana deuh lom. Tetapi nanti pada suatu ketika, itu akan sangat memberatkan. Watée ka hék dan tu hana yum lé tapi. Ha. Makanya geukheun, óh watée ka trok keunoe dalam dunia lé Nabi Adam dengan Siti Hawa, 40 uroe, 40 malam, jadilah mereka keduanya orang yang sangat menyesali kenapa mesti hadir ke dunia. Nyang bék tapeugah lagée tanyoe kan, Nabi Adam geujak keunoe u donya gara-gara gobnyan keunong peungeut bak Iblih. Nabi Adam idaya lé Iblih. Kon. Bék peugah-peugah nyan. Nyang hana muphom bék tapeugah. Ha. Peue meugeutanyong Nabi Adam ipeungeut lé Iblih. Gobnyan Iblih, boh ipeungeut mah. Nabi Adam mana Iblih? Sampai kapan pun iblis tak akan pernah mampu menggoda yang namanya para rasul dan nabi. Jangankan untuk menggoda rasul dan nabi Allah, orang-orang yang telah Allah Ta'ala jaminkan untuk tidak ada pintu bagi iblis menggoda, iblis hana mampu. Toh contoh, na manusia lam dunia nyoe nyang bebas daripada tipuan syaitan? Oh, na. Nyan nyang peugah droe Rasulullah watée malam Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj, berbicara, artinya Rasulullah neupeugah haba, Nabi tanyoe Nabi Muhammad neupeugah haba dengan Allah. Bercerita panjang lebar lah. Treb Nabi. Masa treb, walaupun sang-sang siat, tapi lengkap mandum. Trok bak tingkat meureumpok peugah rahmat nikmat Allah yang pernah Allah Taala berikan kepada umat sebelum Nabi Muhammad. Di antara nikmat Allah, rahmat Allah yang pernah neubri kepada Nabi awai beserta rasulnya, beserta umatnya, salah satu pemberian Allah Taala yang lagak, hai nyang ka geubi-bi laén lagak cit. Tetapi di antara yang neujok lé Allah, ada golongan umat Nabi yang bebas daripada godaan syaitan. Umat Nabi teuh, umat Nabi Isa alaihissalam. Nyan neupeugah bak kitab, meunyoe teukeudi meuneuk na bak kitab Isra dan Mi'raj, kitab khusus. Rahasia Isra dan Mi'raj nyang neukarang lé Habib Ali Al-Maliki. Na kitab nyan, nyan lawét nyoe kana kitab nyan bak geutanyoe kana ureueng puwoe-puwoe. Sampai Nabi tanyoe neupeugah, "Ya Allah, sebahagian daripada nikmat Droeneuh ka neujok kepada umat-umat awai, kepada umat Nabi awai, nyang ka lôn teupeue nikmat Droeneuh, ya Allah, antara laén nyang neujok lé Droeneuh kepada kaum Nabi Allah Nuh. Dan Engkau, ya Allah, juga telah memuliakan kaum Nabi Isa ibnu Maryam dengan cara Engkau amankan, Engkau telah memberikan pengamanan khusus, ya Allah, kepada para umatnya." Dudoe neutanyong lé Allah, "Wahai Muhammad, ketahui olehmu, lôn malam nyoe lôn undang gata untuk bermunajat. Ketahui olehmu, sebenarnya aku lebih sayang kepada umatmu, dan yang akan aku berikan kepada umatmu lebih indah, lebih mulia, lebih berharga daripada yang aku berikan kepada umat-umat sebelum umatmu." Alhamdulillah, ya Allah, peue teuma teuma ata nyan. Neupeugah lé Allah Taala, "Hana lôn jok ata nyoe keu barangkasoe. Tetapi ata nyoe tok lôn jok Muhammad kepada gata dan kepada umat gata. Maka peugah bahwa nyoe hargailah ini nikmat. Kalau seandainya mereka tidak memperhatikan ini nikmat, maka aku sangat marah," neupeugah lé Allah. Disia-sia ata lôn jok, lôn bi nyan. Peue nyan, ya Allah? Salat lima waktu. Ngon seumbahyang limong watée, meunyoe tapeugah tanyoe mangat cit jeuet keu umat Nabi Musa, hai teumé lé Iblih. "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat lima waktu nyang benar, beutôi taseumbahyang, lé geutanyoe beutôi taibadat, hakikat jih geutanyoe akan bebas daripada kejahatan jih. Kejahatan berawal daripada syaitan. Umat Nabi Isa, singoh uroe kiamat hana hayeue. Karena amalan tidak mencukupi. Hana ureuëng nyan geuseumayang siuroe simalam lima watée. Lé umat Nabi Muhammad geutanyoe, taseumbahyang lima watée. Bak Iblih glah rahmat Allah ubé raya. Makanya, nyang taneuk peugah lé geutanyoe, Nabi Adam hana igoda lé Iblih. Meupakon sit neupajoh boh khuldi, Nabi Adam geudeungoe nan Allah. Iblih dimeusumpah. "Wallah, demi Allah, hai Adam." Teukeujot Nabi Adam. "Lôn hana kupeungeut kah," kheun Iblih. Lhée goe meusumpah. Neubeudôh Nabi Adam ngon Siti Hawa kon gara-gara geupatéh Iblih, gara-gara membesarkan nama Allah. Meunyoe na ureuëng beuhe iseubut nan Allah, artinya disandingkan, diikat perkataan dengan nama Allah, maka orang itu, para orang-orang pilihan tidak pernah akan ada keraguan. Nyang keujeuet huköm nyang na dalam Islam, huköm dalam Islam, di saat terjadi dawa-dawi antara si A dan si B, mahkamah hana geuteu'oh putuskan huköm, maka ujong-ujong jih geupeusumpah. Meunyoe ka jeuet meusumpah, meunang kah. Nyan ban. Berarti Nabi Adam, gobnyan neupajoh boh khuldi kan gara-gara hidayah lé Nabi, gara-gara hidayah lé Iblih. Mang geupeugah ipeuwéh weueh goe, ipeuwéh weueh Nabi Adam lé Iblih. Han wéh weueh geuh, kali cuba memang hana wéh weueh. Tetapi beliau melakukan itu, memakan khuldi, memakan buah-buahan yang terlarang itu, karena iblis membawa-bawa nama Allah. Geupeucaya keu Allah. Ngon pakon han geutanyoe? Bèk le that peurtanyaan. Nah, tanyoe tadeungoe, ka geupeugah mantong. Meupayan tatanyong, ilôn pih hana kudeungoe jaweueb, pasal hana kudeungoe. Hai, watèe nyan pih hana droe ku inan, na meudeh tatanyong. Nah, kan? Tanyoe nyang tapeugah kan nyang ka meutuléh. Peue tajak kali-kali, peue tajak garéh-garéh, ata hana meupat. Jadi, nyang ka lheueh neupeugah, hana tanya. Lé ureueng jameun hana geuteumayang lé droe keunan. Pakai tanyoe le that pura teumayang. Ha? Ha, ka hana mungkin leubeh akai tanyoe ngon ureueng awai. Ha, artinya na nyang jeuet teumayang, na nyang han. Na nyang geubri idhin teumayang, na nyang lheueh na jawaban, lheueh na peurtanyaan hana payah na jawaban. Jawaban nyang ka hana jaweueb nyan jawaban cit. Kana lagèe tatanyong lé tanyong bak ureueng chik teuh. Man tanyong kiban, geuiem keudroe na seuôt. Hana seuôt kok. Hana kuseuôt nyang keu nyan jawaban. Nyan bit that galak geutrong teuh. Ya, le that peue ka tanyong. En ka kuiem nam deh keu muphom. Tapi hai tanyong, hai na iem pada muphom. Na jawaban, diam. Berarti ata nyan ka meurumpok. Keupingin tahu tanyoe salah. Tanyoe ingin tateumayang, tateumayang, tateumayang aju-aju. Dudoe ka geuiem. Geudhôt hana geuiem. Kadang nyang pulaén dang geupeugah. Nyan sama dengan kon hanjeuet geupeugah. Kon hanjeuet geujaweueb. Engkau tidak berhak mendapati ini jawaban. Hanya lagèe aneuk miet cék mantong, jak tanyong. Ha. Jak tanyong bak ma, jak tanyong bak yah. Lôn mak, kiban cara na ku keunoe jeuet. Nyan peue tajaweueb tanyoe abu. Ha, kiban cara droeneuh jameun neupeugöt lôn sampai trok keunoe donya. Ha, geupeugah lé teungku ngon sabab na ma, sabab na yah sehingga na geutanyoe lam donya. Nyoe lôn ka aneuk droeneuh, hai nyoe. Nyang keu nyoe kutanyong bak droeneuh, kiban cara neupeugöt sabab trok lôn keunoe. Ka teu'oh praktek keu aneuk. Mumang geutanyoe. Ha. Nyang ka hana jaweueb. Tapaleng-paleng geukheun lé abu, kapreh mantong, teuka rayeuk keu treuk ikah. Na watèe sit, kamé gob lom. Ka teungoh keudroe ka singoh. Ha, hai meunyoe panyang ilmu, ka ipreh jih. Ha. Arti jih na pertanyaan hana peureulèe jawaban. Cuman menunggu kapan jawaban itu datang. Hana meucéh ngon tajaweueb. Lam phom lé takuah. Jadi bèk ka tanyong ata nyang hana hak jaweueb. Ya. Nyan adak Imam Ghazali pih ka lheueh geutuléh lam kitab, tajak cerita mangat that pulan pulen bak ureueng nyang gohlom na dara barô nyan hana mungken, susah. Hana teu'oh peugah. Kiban taneuk peugah memang hana meu-oh kan. Ya ajiban, wahai orang-orang yang lalai, wahai orang yang ajib, kullal ajib lil masduk. Bidaril khulud, wa huwa yas'a lidaril ghurur. Wahai orang yang heran di atas keheranan yang telah terjadi padamu, sesungguhnya keherananmu itu adalah benar apa adanya, masduk, engkau tidak bisa untuk menolak kebenaran itu. Putra teuma, itanyoe uroe nyoe, nyoe ét malam nyoe, geutanyoe mantong bertanya-tanya, benarkah syurga itu ada? Tapatéh na syurga, teuma itanyoe ka hana tateu'oh gamba lom. Gohlom tateu'oh gamba kiban beuntuk syurga nyan. Ho rot tatamong, geupeugah syurga nyan lagak that-that, talikeu tutoe siratal mustaqim ilée, iyup tutoe nyan na apui, kiban cara tajak, peue ék lewat peue han, geupeugah hana tapakek silop, tutoe cukup halôh, kiban cara tameuintu, meunyoe teukeudi talangue ék trok. Macam-macam dirawe-rawe lam pikeran teuh, nikmat meunoe, nikmat meudéh. Azab lagée nyoe, azab lagée nyoe, cukup le peue nyang ka geupeugah. Tidak perlu engkau meragukan itu. Tunggu saja itu ada. Artinya nyan ka na tageupeungeut. Cuman geutanyoe hireuen, hireuen geutanyoe, takjub geutanyoe hana tateungoh bayangkan. Maka geubri jawaban bacut. Sesungguhnya benarkan olehmu dengan negeri akhirat, negeri yang abadi. Wa huwa yas'a li daril ghurur. Sedangkan wa huwa, dan bermula dianya, seseorang yang sedang meragukan dengan negeri yang abadi itu, mereka sedang berjalan melewati, mengarungi satu negeri yang memang itu negeri tipuan. Geutanyoe barô carông até habéh keunong peungeut. Nyang keu jeuet bèk ngon sabe-sabe nyan tak ngon maté teuh keunong peungeut. Ha? Ha, na ureueng peugah hana cara tiep uroe keunong peungeut. Kon keunong peungeut, ngeut. Meunyo hana ngeut, panoe keunong peungeut geutanyoe ilèe. Ci beucarông sigoe-goe. Ha, bèk keunong peungeut sabe. Ha, nyan ata nyoe, nyoe akan habéh. Pajan habéh tipuan nyoe? Di saat trok keumatian, maka keubeunaran itu pasti datang. Taneuk peugah hana maté teuh nyoe, barosa ban lé tadeungoe na ureueng meuninggai. Taneuk peugah hana ata nyan. Akibat hana ata nyan tiep uroe na sajan teuh. He. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, nyoe ureueng droen deungoe ata nyoe kan? Ilôn teungoh kupeugah, idroen teungoh deungoe. Nyan teungoh deungoe pikeran. Peue teuma lé kupeugah nyoe. Idroen na biaya neupeugah peue lé. Peue hana deuh tadeungoe ata nyoe? Deuh, ilôn pih lagèe nyan. Ata nyoe lôn peugah. Ilôn pribadi masih bertanya-tanya sih, bagaimana akhirat itu sebenarnya? Nyang geupeugah nanggroe akhirat nyan luwah that-that, blang padang mahsyar nyan luwah that-that, ureueng meusapat ubena ureueng trok keunan dari Nabi Adam phon. Ha, na ureueng nyang hana sép, na ureueng kan, nyang hana geureumpok pike peue laén. Upah, nyang teujadi trok keunan teungoh meusapat mandum keu keunak ngieng Fir'aun kiban hi. Boh keupeue reuncana nyang meureumpok ngon Fir'aun? Nyoe, na ureueng geukheun até teungoh beuet lagèe nyoe. Berarti nyang tinggai teuka trok uroe kiamat meusapat mandum na. Ai meusapat. Berarti ureueng-ureueng jameun na mandum inan. Na. Berarti dia meureumpok ngon Fir'aun. Ngon Fir'aun target meureumpok. Maka cukup bangai ureueng. Ha? Jadi kon ngon Saidina Ali rencana meureumpok. Kon ngon Saidina Umar. Hawa keunak ngieng Fir'aun kiban hi. Cukup kèe udép. Berarti nyan cita-cita yang paling membodohkan. Hana payah meudak meureumpok, pi reuncana meureumpok ngon Abu Lahab, ngon Abu Jahal, boh keupeue lé. Ada hana meureumpok, pi hana buah-buah. Tapi Abu Lahab nyan, seperti abu-abu nyan, na geuteungoh idéh. Itanyoe bèk ngon Abu Lahab tak teutap, ngon abu droe teuh meureumpok nyoe. Ngon abu droe teuh lé meureumpok. Ini adalah perjalanan yang sedang geutanyoe jalani. Maka bèk tertipu-tertipu. Jak lam donya nyoe lagèe jak, lagèe mangat. Ateueh nama na nilai akhirat jak aju. Oh watèe taneuk peubuet hana nilai akhirat, bèk that tagara, na tadeungoe nyeue. Ata nyan pura-pura, tapi nyan ata nyan biet-biet. Hi pura-pura, alah peue mo nyan pih tatanggong jaweueb singoh. Ha ék. Ha ék tatanggong jaweueb. Ha. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi." Siapa saja yang mencintai dunia, maka kamu tidak ada apa-apanya nanti pada hari akhirat. Hadis Rasulullah yang neriwayat lé Ahmad fi musnadihi dan neriwayat lé Hakim. "Wa man ahabba akhiratahu," dan siapa saja yang cinta terhadap akhirat, maka engkau tidak akan pernah mendapatkan apapun yang bermakna di dalam dunia. "Fa asaru ma yabqa ala ma yafna." Maka wahai orang yang beriman, pilihlah yang kekal, tinggallah yang fana. Ureueng seutôt donya nyan hana akhirat. Sedangkan geutanyoe nyoe khuliqa ad-dunya khuliqa lakum. Allah menciptakan dunia kepadamu, wa antum khuliqa lil akhirah, geupeugah lé Saidina Umar. Sedangkan engkau, wahai manusia, Allah Taala ciptakan untuk akhirat. Dunia fana, akhirat abadi. Beurangkasoe mantong nyang sayang that keu donya, nyan singoh uroe kiamat hana sapeue na. Dalam Al-Quran Allah Taala juga ka lheueh neupeugah, "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Siapa saja yang ingin mencari dunia, maka kami berikan duniamu. Tanyoe taibadat dalam dunia nyoe, harapan geutanyoe beugeubri manfaat di Allah Taala di ateueh ibadat dalam dunia. Tameuseudeukah ngat le laba. Sabab geupeugah meunoe, meuseudeukah 1000, meurumpok 10, geubalah 10, tameuseudeukah 10.000, geubalah 100. Itanyoe tameuseudeukah untuk tapreh-preh 100. Hana peue preh sikeujok. Hana peue ragu geujok lé Allah Taala. Ata nyan ata balasan inoe dunia, tapi bék tacok. Ka lheueh tameuseudeukah 10.000, tiba-tiba itanyoe meurumpok raseuki 100.000. Nyan 100.000 nyan bék pakèk keu donya. Bék lagèe awak bloe lotre. Ha, bloe lé 10.000, dudoe keunong 100.000, nyan ka bloe marjun. Kiban cit, cok ata 100.000 nyan pakèk lom keu akhirat. Tapeuduek nyan keu modal. Meunyoe ureuëng droen hana neutuoh, putra nan bayang-bayang, banding-banding meunoe meudih. Hai karena lé geutanyoe kadang barô-barô, gohlom sép peungalaman, gohlom sép peukeurjaan, gohlom le peue tangieng. Nyoe sabab lam kawan ureuëng droen na nyang ka treb, na nyang karab treb, na nyang ka brat treb. Saja ureuëng nyoe, saja Bang Put. Sajan gua bi dah ureuëng-ureuëng nyoe nyang tuha-tuha, abang-abang dah nyoe. Cit nyang bawai. Benteng Bang Put. Sabab nyang benteng Bang nyang ingat lheueh hana keudong peugah, mi bi keudong peugah hana deungoe. Sampai kayang mursyid tu. Ha, nyoe kayang mursyid tingkat tinggi, meusti abi nyang meunjadi habéh juga. Ha, nyoe teuka peugah abai Bang Put, nyoe awak nyoe, gét bang. Gét. Nyang putra gét, ka gét na belen beurah. Sabab hantu. Ha, nyan teuka peugah Bang Put tu tajalli ju meugantung awak nyoe. Ha, jadi hana hak teumanyong tajak aju. Nyang bék bantah. Nyang geupeugah nyoe tanyoe inoe peuduek. Kalau tapeuduek nyang blah deh dudoe geupeugah. Nyan mata nyan bék inan blah nyoe. Nyang tapayang lé ureuëng nyoe, lé tapayang tanyoe kan ka meunan. Ha, tanyoe tacok ata barang baru nyan, barang baru inoe tapeuduek. Ureuëng meubloe teungku, hana geubloe barang ikeue. Nyang geubloe teutap barang likot. Leubeh-leubeh ureuëng Aceh meubloe. Tacok barang baru tapeuduek ie teuh, nyang geulimeuh tamiyueb bloe. Meunan peugah awai droen meukat. Awai lôn meukat, mang ka lheueh reugoe ku. Karena ka lheueh reugoe, bagah ku piôh. Ha. Ha, ilôn jameun-jameun nyan teuh mantong imudi nyan. Trok bak tingkat meukat bak aki limong. Ha, meukat bak aki limong, meukat ulée gli nyan mah hana uroe nyang hana reugoe. Treun bak peukan sabé na. Asai treun habéh barang péng intat. Ha. Ka, hai na cit. Arti jih han bangai-bangai that lah. Neupeugah lé ureuëng nyoe, nyoe barang nyoe inoe peuduek. Kadang-kadang nyang geupeuduek inan peue? Kan untuk keuneuk peubloe. Pakon lagée nyan? Singoh muphom keudroe. Neupeurhatikan nyoe ureuëng droen nyang neukeurija inoe neupeurhatikan. Bukan tidak berhak bertanya, boleh. Bertanya untuk ilmu boleh, tapi yang jangan protes. Meunyoe neuprotes, nyan droen hana man. Teukeudi lé neucok lé droeneuh, ha, nak peuduek keudeh, geupeuduek inoe, nak peuduek keudeh. Nyan teuk geujak awak laén. Ui, peuduek ideh mé keudeh, kacok ka peuduek pasal lé. Nyan droen ka maén peurasaan ka. Na yum keu berarti nyoe. Ha, hé, aku peuduek hana geutueng. Kan hana geutueng, ka lheueh geutam hana punyueng. Ha. Arti jih, lam Quran ka lheueh neupeugah, peue neupeugah? Beurangkasoe mantong nyang mita donya kubi neupeugah lé Allah. "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Siapa yang ingin kepingin balasan dunia, aku berikan secepatnya, neupeugah lé Allah. Itanyoe tameuseudeukah peureulée keu ubat, tameuseudeukah peureulée beupuléh, tameuseudeukah itanyoe ngat mudah raseuki, taibadat ngat mudah raseuki, geubri lé Allah. Adak hana taibadat geujok cit. Tapi kon geujok untuk nikmat, geujok untuk siksa. "Wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu," neupeugah lé Allah. Siapa saja yang ingin balasan di hari kiamat kelak, maka kami tambahkan balasanmu. Tajok 1000 geubalah 10, teungoh uroe kiamat na bonus lom. Iya teuh 10 nyoe na laén lom. Syeuruga ka lheueh neupeugét lé Allah, nikmat dalam syeuruga ka na. Tugaih tanyoe lam donya nyoe peue? Mita poin untuk menukar nikmat. Jadi bék teulah-teulah teungoh, bék teuka han poin ni. Ha, nyoe lagée awak LMA peue kheun? Ha, MLM kheun? Ha, nyang tanyoe nyoe bagian awak multi level, bagian minta-minta ngon. Ha, jadi beuna ureuëng miyueb. Ha, Nyang le laba soe? Awak ie teuk, meunyoe inoe lam donya. Meunyoe akhirat, sadub laba. Peue aneuk buah han sadub laba ngon toke, sadub. Sabab meunyoe hana aneuk buah, toke-toke tan. Peue geupeutoke-toke droe barang tan. Ha, gen peugah lé ayah tu, panglima peuet neuk bintang. Teuntram sidroe tan. Peue panglima nyan? Ha, panglima pura-pura. Gobnyan nyan pangkat raja imum chik. Até geujak u meuseujid meusidroe hana makmum. Ha, keupeue chik that. Ha, ka hana arti. Maka lé geutanyoe, meunyoe teukeudi bah akhirat, dalam syeuruga singoh dalam neuraka, maka poinmu di sini. Nah, kaya Nabi neupeugah bru, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia ini adalah tempat untuk engkau mengumpulkan apapun dan akan engkau ambil yang sebenarnya nanti pada hari kiamat. Nuraka ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, apui pih ka na i dalam. Hu meunurot awak tamong. Ha, ya. Nyang ko cara. Meunurot awak tamong. Ha. Apui ka na i dalam. Keu ureuëng tamong nyan puna saban mandum apui han, meunurot ureuëng. Bahan peue nyang geumé? Minyeuk peue geuba? Minyeuk gah. Nyan hu trép cut. Hu, hu thi. Tapi meunyoe ka hu han lôn. Nyang bahaya minyeuk jipo. Nyan minyeuk jipo, sabab adak langén hu thi jih. Makin tiga angén, makin biru hu. Ha, minyeuk keh jipo na. Nyang jeuet teuk ateueh honda. Ha, tasyek keh nyan hu ju. Apui hana deuh tapi na. Artinya dosa ngon pancéng apui deh. Apui na ideh, pancéng inoe. Dubna bahan ba nyang dubna laba trok keudeh. Meunan cit lam syeuruga. Poin, nikmat ka na dalam syeuruga. Cuman kita bagaimana mengambil itu nikmat, maka carilah bekal di sini. Singoh geutuka lé Allah. Seberapa banyak poin yang kamu bawa, maka sebegitulah engkau mendapatkan nikmat yang ada di dalamnya. Nyang bék singoh teukeujot. Nikmat sama mandum ku. Nikmat ka lheueh geupeugah lé Allah Taala sama meulimpah jai nikmat, macam model nikmat. Lam kama tanyoe leungkap nikmat, tetapi na ureuëng tamong dalam syeuruga, dia itu tetap kecewa. Dia setelah sampai dalam syurga, masih ada siksa yang menyesakkan dada. Kecewa. Pakon kecewa? Na nikmat han jeuet geurasa. Peue sabab? Hana tahan uji. Bajée na lamari deuh ju. Paih lagak bajée nyan. Teuneuk thok, hana neuuji. Tatanyong bak malaikat jaga syeuruga. Hai nyoe mari nyoe peukah jeuet buka. Oh, hana neuuji keuh. Hai kiban hana neuuji dak? Ilok hana kami uji. Aneuk uji kah tinggai di donya. Taneuk riwang hana lé pintoe. Meunyoe ka trok uroe kiamat, hana riwang lom. Hana lahé lé sabab. Nyoe tanyoe jak saboh jalur. Jak u donya rot rahim mak, woe uroe akhirat rot kuburan. Tamong dalam syeuruga rot tutoe siratal mustaqim. Nyan normal perjalanan. Tapi meunyoe bagi ureuëng nyang khusus-khusus, nyan hana payah ék tutoe. Dijemput. Dijemput lé malaikat nyan trok uroe kiamat, sangak dua gata ho, ka lheueh na deuh ngieng uroe kiamat, oleh geuman pajaroe geupeutamoe lam syeuruga. Nyan awak khusus-khusus. Man geupeugah hana tamong dalam syeuruga, mi hana geutamong Nabi Muhammad, meusidroe hana tamong, Nabi ka lheueh geutamong nyan. Han geutamong Nabi dalam syeuruga, meunyoe teukeudi umat gohlom tamong syeuruga. Meunyoe gohlom habéh tatamong geutanyoe, hai takheun ju geutanyoe ilée. Ngat seunang teupeujeuet. Ya, kalau habéh tatamong geutanyoe, man nyoe ngon kon cidong bak ceureumen cilok. Nah, ék tamong. Nah, neupeugah lé Rasulullah, meunyoe teukeudi gohlom habéh tamong umat lôn lam syeuruga, lôn han kutamong. Mau jih tamong kah? Ka lheueh na izin bak Rasulullah dan Nabi juga nyang peugah. Berarti Nabi kan teupeue katanya. Ha, han sampai menentang-menentang that. Ureuëng nyang mita akhirat akan geutamah keunikmatan di Allah Taala singoh uroe kiamat. "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha, wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu, wa may yuridu harsad dunya falil akhirati nasiba." Dan siapa yang telah mengambil bahagian di dunia, jangan pernah kamu berharap ada balasan nanti di hari kiamat. Kita lakée kita geupeugah, "Ma talông pat, ka kapabéh idéh." Ka tapabéh idéh donya, ma hana teuh lé uroe nyoe inoe. Maka beribadah jangan untuk mencari dunia. Tameuseulaweuet lé geutanyoe, meunyo geubri alhamdulillah. Tapi tanyoe tajak ibadat untuk meureumpok donya nyan cukup khék. Taseumayang ngat mudah raseuki bangai geutanyoe. Sabab adak hana taseumayang, raseuki nyan geubi cit. Hai kaphé pajan seumayang, na keu raseuki. Leumo ka hana irukui. Ya ka? Kaméng ka hana seumayang tahajud jih. Tapi raseuki na, memang ka lheueh na janji, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Siapa yang merasa was-was, yang merasa tidak nyaman dengan pemberian Allah kepada makhluk yang berada di dunia, berarti kamu itu benar-benar manusia tak normal. Stres deh. Ata ka lheueh geujamin lé Allah Taala, dia hana aman deh. Meunyo kirém proposal aman. Ata ka lheueh geujamin lé Allah Taala hana aman. Meunyo ata meujanji lé ureuëng, nyang uroe malam ipeungeut ureuëng, aman, lôn hai peungeut. Takwi lah deh. Nyang ka jok haji ka, mai ijok. Ka lôn ijok. Masa jih peungeut kok nyang jih, lôn hai peungeut. Ata ka peungeut tu, oh, wang ike-ike peungeut. Sama dengan bakso cit lom. Ata Allah Taala jamin hana aman nyoe. Pakon hana aman? Karena imanmu goyang. Hana beres iman teuh. Nyoe tanyoe keureuja nyoe kon mita laba. Keureuja nyoe amal keubaikan. Ureuëng meukat, ureuëng jak u blang, ureuëng jak u glé, ureuëng na usaha. Nyan adalah peurintah Allah, menyembah Allah, beribadah kepada Allah. Atô barang pinah barang, nyan ibadat geutanyoe. Arti jih, lé geutanyoe beramal untuk amal kebaikan. Nang kaya hana payah le-le that dalam sunat, kangkong ku barang tu. Sama nyan payah pada peugah langsung, ya hana tu ya mai aju ya mai. Ha, main tu buah labia malam jih hana pu lagi gerak-gerak barang tu. Maknanya, lé geutanyoe nyang tapeulaku nyoe, "Falya'mal amalan shaliha" dalam Al-Quran kan? Beramallah amal yang saleh. Peue treuk amal yang saleh? Amal yang dapat melebihkan nilai akhiratmu. Kan melebihkan nilai dunia. Atas nama perbuatan yang menambahkan nilai akhirat, silahkan engkau lakukan. Até geukheun ibadat kon seumayang mantong, até geukheun ibadat kon puasa tok, até geukheun ibadat kon jak haji, kon jak umrah, kon meuratéb, kon nyan, kon beuet Quran, kon inan mantong makna ibadat. Itu ibadat, ini juga ibadah. Horot ibadat. Allah Taala neupeugah, "Carilah, berusahalah dengan yang halal. Makanlah yang halal." Berarti geutanyoe takeureuja bak tamita ata nyang halal, ibadat nyan. Na geubri raseuki lé Allah Taala, tasyukuri. Neubri raseuki geutanyoe lé Allah Taala, tasyukuri sesuai dengan nikmat yang diberikan. Nyang gét beuleubeh. Nyan kan Saidina Ali lagée nyoe. Antara susah dan senang bagiku sama saja. Ha? Sabab ikalon lé ureuëng, Saidina Ali kok rilek. Na makanan di rumoh geukheun, hana makanan, hana geuklik kheun di. Hana gabuek. Nyan hana breueh di rumoh meunyoe bahasa tanyoe, Saidina Ali han geuteubiet u luwa. Duek rau. Nyan bak geuduek nyan hana beudôh. Mah hana usaha kan. Nyan duek nyan usaha teuh. Hai usaha dah duek. Nyan keuh usaha. Nyan keuh keureuja. Peue keureuja? Keureuja duek. Geutanyoe ka han trok tingkat nyan kah? Geutanyoe sabab mantong tamat hadih-hadih thot. Nyan hana mé-mé jaroe, hana mé ego. Ha, mantong hadih nyan tapi-tapi. Nyan geutanyoe ka geuék hadih laén lom. Geuduek inan geupujoe Allah Taala, itu nikmat yang terbesar. Sabab droe hana meucéh ngon pajoh bu. Berzikir, mengingat Allah, bertafakur, itu lebih nikmat daripada makan. Ha? Nyan pih teh sigaga, tideuk hana pih hajat bak warong. Ha, mita tung-tung seumayang, ék ju ateueh ciputa boh sabah. Ci ngieng su-uem puhan, pasti su-uem boh sabah. Sabab deuk. Ha, nah. Sigaga kan pih teh deh. Ha, nyan tutong boh sabah. Lagée pakon tutong. Sakét até dah na droe. Nyang su-uem boh sabah kan le raté su-uem. Ha, su-uem perasaan teuh. Artinya ada orang yang aman, yang telah bisa menikmati apa saja. Seb ngon geuniet. Kan ka lheueh geupeugah, ka peugah. Ha, kheun Saidina Utsman. Sebenarnya, orang miskin itu lebih kaya daripada orang kaya. Kalau dia paham dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Peue nyang geujanjikan lé Allah, "Innahu huwa aghna wa aqna." Sesungguhnya Allah, dianya Allah, bahwa sesungguhnya pekerjaan, bahwa sesungguhnya Allah, huwa, bit-bit dari Allah, aghna wa aqna, kaya dan mencukupi. Meunyoe tapeugah sinonim bahasa, lawan sehat, sakit. Lawan seunang, susah. Lawan bahagia, seungsara. Lawan ateueh, miyueb. Lawan paneuk, panyang. Lawan raya, ubit. Lawan kaya, gasien ureueng ikheun, tapi kon. Miskin itu bukan lawannya kaya. Karena kaya dan miskin, dia tidak sama. Dalam Al-Quran hana neupeugah, "Huwa aghna wal masakin." Huwa aghna wa sakana wa miskan. Hana neukheun dalam Al-Quran kaya, Allah lah yang memberi kekayaan, Allah lah yang memberi kemiskin. Hana geukheun na. Tapi nyang na geukheun dalam Al-Quran, dianya Allah yang memberi kekayaan, Allah pula yang mencukupkan di atas pemberian. Miskin, ata geucipta laén lé Allah. Orang miskin juga bisa kaya. Bagaimana caranya? Wa aqna juga. Rasakan itu cukup. Meunyoe ureueng seurakah, manusia yang serakah, sebanyak apapun harta diberikan, tetap tidak akan pernah merasa kecukupan. Han sép-sép keu donya nyoe. Memang han sép. Pajan sép donya? Até tapeusép. Nyang bit sép peue? Ah, watée tapeugét donya nyoe keu akhirat, nyan adak han sép, na pat jak. Pakon hana piôh-piôh droeneuh mita péng. Keuneuk mita beujai lom bak nyoe. Keupeue? Keuneuk mé ureueng u haji mantong bireuen. Meunyoe lagée nyan reuncana, mita ju. Keupeue droeneuh mita péng hana piôh-piôh? Keuneuk peugét ubena seumeujid nyang na, nyang gohlom lheueh keuneuk peulheueh tu. Ka lheueh seumeujid lheueh lom. Hai habéh umu teuh. Ha? Target itu nyang bupak. Dan teuka na peugét. Meunyoe ka geubri lé Allah Taala, nyan pasti akan talakukan lé geutanyoe. Wa aghna. Orang yang mencari kekayaan, dia tidak dapat kalau tidak diberikan Allah. Pajan geutanyoe terasa kaya? Watée na terasa aghna, watée ka na qanaah, di saat itulah baru merasa kaya. Kheun lé Sayyidina Utsman, sebenarnya orang kaya dan orang miskin itu sama. Dan sebenarnya, na bayangkan, orang miskin itu lebih bahagia daripada orang kaya. Kiban cara? Na cara. Ureueng gasien nyoe geumeusifeuet deungon sifeuet aghna, maka langsung dia kaya nomor satu di dunia. Ureueng kaya geujak beurangkaho na moto pribadi. Seunang keudeh teuh ureueng nyan. Peue nyang geumat igai na, tinggai peugah sagai. Tinggai geutelepon tok, tinggai geutigan-tigan trok u rumoh geuh. Mangka cukôp seunang udeb geuh. Lé ureueng gasien kok hawa geuh lagée gata nyan. Seubeutôi jih meunyoe geuteu'oh lé ureueng gasien nyan, di ateueh gata nyan. Kiban cara? Bék geurencana teupeu. Ya kah? Ureueng kaya hawa geusie kaméng, jak bloe kaméng geusie, ya, tagun ka hék kah? Geutanyoe ureueng gasien bagi, bék hawa dan juga geusie kaméng. Hana kuat baju. Cok jali mu ya, ju deh. Seunang geutanyoe ngon nyang kah? Awaknyan gohlom ipajoh, deuk cukôp brat. Geutanyoe deuk cit. Hana taingat lé keu deuk, bah beudeuk, pokok jih kuai. Seunang geutanyoe. Nyan peuhak hop nyan keuh nyang lagak. Itu aghna. Masalah tanyoe hana bisa taselesaikan, masalah tanyoe di dunia hana bisa tanyoe selesaikan. Meunyoe hana geupeuselesai lé Allah. Nabi neupeugah bak geutanyoe, Sebenarnya, neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang mita akhirat, nyan donya han timang that. Artinya hana lagée gob. Tapi na beuh, di saat donya nyoe taanggap hana, nyan donya nyan leubeh jai bak geutanyoe. Óh watée taanggap donya nyan na, nyan sabe-sabe hana. Tapi óh watée donya nyoe hana taingat na, nyan deunbeue na. Kiban lé hana lam donya, teungoh tawiet-wiet lam donya. Ureuëng jak lam bak peulincot, mungken han imat boh peulincot bak luweue geuh. Meunyoe geutem éh lam bak peulincot, hana lam punyueng geutamong boh peulincot na. Arti jih na ata nyan. Taakui han. Meunyoe sekedar pemberian Allah Taala, pasti dubna geubri lé Allah Taala tanyoe. Di saat geutanyoe benar-benar tidak butuh, maka Allah Taala memberikan melebihi. Meunyoe teukeudi tanyoe tapeugah mantong butuh, nyan sabe-sabe han sép. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kana tabeuet ayat nyan. Ka hana tabeuet ayat laén, ayat paneuk nyan kana deh. Man dudoe neupeugah lé Nabi nyang gét, "Fa asarru ma yabqa ala ma yufna." Teuma nyang teuh tapiléh, orang yang pandai, orang yang cerdik, maka dia akan memilih yang kekal dan akan meninggalkan yang pura-pura. Ha, tayak beuh intan, tayak beuh permata, tayak beuh mutiara, tayak cok tembaga, nyan bangai. Ha, yak beuh akhirat, yak cok donya, nyan hana pikiran. Ha, hai lam donya nyoe tapeugah barang kapeue jeuet kan, tamita péng cula calo teuh, óh watée lheueh maté tanyoe, harta tanyoe mita icok igob, desya tamé keudroe. Nah, meudeh teuh malam weuek peurai, weuek desya-desya kah? Ha, ni. Pah sakét até, teuh na masjid teuteungoh tapeugah droe teuh keu burung, tunggu-tunggu imum tacekak. Ikat nyam sakét-sakét. Nyan teuh malam weuek peurai, munduk-munduk ju cok. Bacut han sép beukak weuek lom. Tapi desya tanyoe na soe tanyoe. Na meudeh nyang ka iduek iweuek harta, desya ka icok cit. Ha. Meuseu teukeudi icok harta jih na 50 juta, desya icok cit meubacut. Ka hana icok 50, icok meulimong. Ha, artinya ineuk tanggong desya tanyoe hana nyang beurani. Rezekimu akan dibagi orang, sedangkan dosamu kamulah yang bawa pulang. Teungoh jaweueb keudroe di lam kubu. Peue that takarat. Tamita raseuki lé geutanyoe untuk tailanya droe keudroe, hana payah. Ha, bék roh geutanyoe ureuëng nyang neupeugah lé Allah Taala, "Zaluman jahula," kamu itu bodoh dan menyesatkan. Ha, meunyoe kana ileumèe agama bacut-bacut kan, paling kurang tanyoe na pertimbangan lah. Nyoe ka tabeuet tanyoe, man ék tamai aju, nyan tamai ngon han ék tergantung bantuan Allah. Maka tamohon bak Allah. Nyoe kan ka tabeuet tanyoe kan. Man ék tapeubuet biar ka tabeuet na. Tanyoe ka roh lam calon. Nyoe ka tadaftar tanyoe nyoe keu ureuëng calon-calon geuakai. Man göt pajan, pajan-pajan nyang göt ndreuk. Man lagèe-lagèe akai that pajan göt. Tabalek niet bacut-bacut sapo, insya Allah Taala geupeugöt. Lagèe ureuëng, lagèe peue laén cit. Ha, nyan meunyoe ureuëng ka sering-sering itanyong, ka sering jak deungoe-deungoe, ka sering jak-jak u kantô KUA lah, jak peungon-peungon ureuëng meunikah. Nyan jih kana rencana. Ha, ho keuneuk jak, keuneuk peungon jih meunikah. Meunikah pajan, hai kuah uji lé. Ha, jadi meunyoe ureuëng ka sering-sering geujak, ka geumeungon ngon KUA, nyang ka meujieb-jieb ié ngon KUA, ka geuteupeue lakèe-lakèe kèe, taba-taba rukok KUA, nyan ka rab teken NA. Nyan tanda meunan. Nyan hana peue urusan. Ha, na kana rencana. Dan ka rab roh. Itanyoe óh watèe ka tapuroh-puroh droe, tadak han roh tapuroh-puroh hai kamé lôn. Ka tajak duek ateueh lam kawan nyoe, insya Allah, Allah hari ini telah memperdengarkan ini pada geutanyoe. Cuman tamohon bak Allah, apa yang ka geutanyoe dengarkan beubermanfaat, artinya bisa tanyoe amalkan dalam sehari-hari. Nyoe ilôn ka kupeugah bak droen, ilôn ka mampu lagèe nyang ka kupeugah nyoe bak droen, lagèe meutuléh lam kitab. Hana cit. Cuman tacoba. Tacoba tapahami. Han ék sabe-sabe kadang lam treb-treb sigoe na sigoe. Meunyoe hana tadeungoe, meudadoh that. Meunyoe hana tapeugah-peugah, meuhasi that. Nyang bèk susah-susah, bèk gundah deh, nyang bèk pikiran-pikiran teuh, pasti na geubri kemudahan lé Allah. Nyan hadis nyan geuriwayat lé Hakim dan Ahmad. Meunoe nyang keuneuk peugah, pakon ilée han item meusapat donya ngon akhirat? Ureuëng mita donya meukarat akhirat, ureuëng mita donya meukarat akhirat, ureuëng mita akhirat meukarat donya. Meunyoe geupeumeukarat beuh, tapi meunyoe mita donya hana geupeugah, meunyoe geumita akhirat, gobnyan hana geupeugah meukarat ngon donya, han meukarat geuh. Hana keunoe biya, tanyong bak ureuëng nyoe. Nyoe mandum sama. Dan tanyong bak lôn lagée nyan cit. Lôn meuduek-duek, mampu lôn meuduek-duek ngon ureuëng nyoe tapeugah-peugah nyoe. Nyoe tapeugah-peugah nyoe putra. Semoga kita mampu. Tapeugah dilée. Ék na meukarat geutanyoe teuka tameuseudeukah, na papa teuka bak tameuseudeukah-meuseudeukah nyoe gohlom. Ilôn sampai lôn tanyong bak ureuëng nyoe. Óh watée duek-duek sabab ka tameungon, ka tameusyara, ka tameuadoe, ka tameuaduen, ka leubeh-leubeh kureueng. Seulama tameuseudeukah-meuseudeukah nyoe na meuhi sampai atôp keudée meutuah boh. Soe nyang ka rugoe bak meuseudeukah nyoe, ikée pih keuneuk mita péng keuneuk bayeue adak droe. Nyoe bak sabi teuh kudang nyang meukeue-keue, kudang nyang ka bi na papa ka gara-gara ka meuseudeukah-meuseudeukah lom nyoe. Gohlom biya, meunyo ka rugoe ka peugah. Kubayeue gata kah. Mampat péng ku, kumutang palén lah. Nyang talo ka han tatheun. Tanyoe ureuëng Aceh, meunan jih geuretak lé ureuëng. Ka lheueh ka tapeugah jamoe, ureuëng Aceh bèk lé tapeugah peue laén pungo han geutem batrét. Bagian peutapak, bagian pakat timang pungo. Padub pungo kah kutimang pungo kèe. Sampai ka pungo-pungo droe kan kèe. Ureuëng Aceh pungo han geutem seuri. Beuleubeh pungo kèe nyang kok jih. Meupungo han jileubeh kok. Bangsa terhormat, eh? Ha, nyang keunan beuoi Belanda keu geutanyoe. Nek geutanyoe keunan teuka berigen keu. Ha, ukuran teuka bungéh keu mantong tang ngon parang geulit. Ya, nek tanyoe ureuëng Aceh jameun beureujeuk nyan teugeupréh Belanda imé mantong tang, mantong tang ngon parang geulit. Hana geubayang mé timbak bak geudong. Gobnyan pat geudong parang ho rhot. Nyan mé timbak ngon mantong tang. Tapi hana ka pike nyang keupeusahom. Ha, nyan seujarah beureujeuk. Ha? Awak mantang. Awak mantang, mantong tang ngon parang geulit. Awak Bireuen ti. Hai teuh meusapat donya ngon akhirat meunoe, li'annahuma mutadaddatani. Karena antara dunia dan akhirat itu bertolak belakang. Kadzarrataini, bagaikan seorang laki-laki yang punya dua istri. Mahma, kapan-kapan, meridai salah satu daripada dua istrinya ihdahuma, askhatat ukhra, marahlah istri yang kedua. Donya ngon akhirat lagée hai teuh meusapat ureuëng, hase geupeusapat lé ureuëng nyang, lé ureuëng agam nyang na peurumoh geudua boh. Madu. Nyan meunyoe meusapat dua, geumoto. Ha, madu tambah madu sama dengan geumoto. Nyan han tareumpok yub rib. Ha, tak tuk tak hok, han dideungoe. Jadi lé ureuëng agam nyang na peurumoh geudua boh, nyoe keuh lagée ureuëng reuncana keuneuk cok peurumoh keuneuk peusapat saboh rumoh. Ék jeuet. Geuhase peusapat uroe ngon malam, payah that. Na meusapat uroe ngon malam, uroe na. Na, na. Uroe na meuda uroe. Hai meunyoe uroe kan peungeuh. Ék meusapat uroe ngon malam, han. Pajan baru meusapat uroe ngon malam, até uroe na. Man pajan uroe na nyan, até uroe na nyan pih hana teuho jak teuho cit. Kayo lagée han meusapat, ha, miyueb ngon adeuk. Man nyoe ék han meusapat, meusapat, meusapat. Angkeuh pih sambông rinyeung meubayang. Ha. Nyoe loteng nyoe beumeunsambong ngon nyoe. Kiban cara ngon meusambong? Nyang keupadub rinyeung. Beujeuet ék-ék treuk. Artinya sukar. Na si ureuëng nyang jeuet neupeusapat, ha, peurumoh sapat geupeugah. Nyoe keubiasaan. Tapi na ureuëng nyang jeuet geuh. Na ureuëng kan, dua boh peurumoh, lhée boh peurumoh sapat. Saboh mija pajoh bu, meupeue-peue bu lom. Meupeue-peue bu, meusuleueng-suleueng bu, meurok-rok ruang. Na meunan, na jareueng-jareueng. Hai na tangieng bak, na tangieng bak HP, ya, na tai peuleumah-peuleumah konten deh nyoe, deh kon. Lé ureuëng nyang salah-salah pikiran, kopah nyang meunan. Nyoe boh jih até ju. Hana geupike, hana geubayang lé ureuëng, hana geungieng nyang ata biasa. Nyoe luar biasa, nyang biasa hana meunan. Biasa ureuëng dua boh peurumoh ataupun lhée boh peurumoh ataupun leubeh. Nah, meudeh teuka lé rumoh kan beuleuem paéh. Han. Peungalaman, geudayang, geudayang bak ureuëng, hana paéh. Geuwoe rumoh jih tôp pintoe. Geupike ka iéh rumoh jih. Ha, tôp-tôp pintoe. Ha. Thoi luwa, hai lôn. Ma bubu keunoe malam-malam. Ma ho teukuwoe lôn, sit peugah rian woe keudeh. Hai na jadeh kuwoe, éh nan. Nyang ka bri ni. Bu hana bak baju. Tawoe keudeh ka abéh bu. Tawoe keudeh lé dagu. Tadeng na bu dua ni. Nyoe deuk woe keudeh. Nyoe troh woe keudeh ke. Mak mangat dah baju bu. Han mangat. Biasa meunan. Tapi meunyoe ureuëng nyang theb-theb iéleumé, insya Allah Taala han lagée nyan kah. Ha, dan singoh neupeugah, ha, 'oh watée ka keujadian nyang seubeunarnya, ha, dan sama cit lagée bagaikan dua daun neraca. Ha, lagée timbangan neraca, mahma rujihat ihdahuma khufat ukhra, lagée ôn céng na. Lagée céng meuh ha. Ha, céng nyang dua ôn nyoe. Meunyoe geuhon rot nyoe, meunyoe geuhon rot nyoe, meujungkat nyoe lah. Meunyoe teukeudi geuhon rot nyoe, meujungkat nyoe. Keu santeut jareueng-jareueng. Pajan barô santeut dua, até hana barang teupeu. Berarti hana hakikat droe. Beginilah bandingan nyang na dalam dunia. Dan lagée contoh lom lagée masyriq wal maghrib. Mahma quribat min ihdahuma, bu'idat anil ukhra. Bagaikan antara masyriq dan maghrib. Kapan-kapan dekat kepada salah satu arah, maka jauhlah dengan arah yang lain. Tabeudôh tanyoe tajak u barat, nyan ngon timu jiôh laju-laju. Tabeudôh tajak u timu, ngon barat jiôh laju-laju. Meunan keuh antara dunia dan akhirat. Meunyoe meusapat, jareueng. Saidina Umar ka lheueh geupeugah jameun, "Andai kata ité meusapat dunia ngon akhirat, lôn leubeh hebat daripada ureuëng droen. Karena uroe nyoe donya nyoe bak jaroe lôn. Pakon lôn hana kaya, pakon hana meusapat keukayaan bak lôn, pakon hana meusapat donya nyoe bak lôn? Dikarenakan dunia dan akhirat tidak akan pernah menyatu. Kecuali, putra, kecuali dunia yang telah engkau jadikan untuk akhirat." Nyan kan peusapat donya ngon akhirat. Itanyoe na donya sajan teuh. Péng teuh le, keukayaan teuh na, dumpeue na. Tapi peue nyang na bak geutanyoe tapeugöt keu akhirat. Nyan kan donya sing. Artinya dalam donya na akhirat, na, hana. Nyang na judul duniamu jadikan untuk akhirat. Dan nyang na judul orang menjadikan akhirat untuk dunia. Artinya rela mengorbankan kebahagiaan yang selamanya hanya untuk kesenangan yang sementara. Nyan nyang na. Lé geutanyoe kon tajak peusapat donya. Tugaih tanyoe lam donya nyoe kon peusapat donya. Peue cit taneuk peugöt donya beujeuet keu nilai akhirat. Ha, ubé-bé tapeugöt. Tameudoa, ha, beuneubri keukuatan di Allah Taala. Ha. Annahu, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Zabit bin Sabit, qala, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Siapa saja yang ada ia niat akhirat, geupeusapat di Allah Taala, lagi menghimpun oleh Allah Taala, dan menjadi oleh Allah Taala akan kekayaan dalam hatinya, wa atatuhud dunya wa hiya raghimatun, wa man kanat niyatud dunya farakallahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu baina ainaihi, wa lam ya'tiyahu minad dunya illa ma kataballahu lahu." Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga geutanyoe bisa taamalkan. Siapa saja yang niat ia, siapa saja yang ada niatnya, niatnya itu untuk akhirat, insya Allah, Allah Taala akan geubri lé Allah Taala. Jama Allah akan geupeusapat, niscaya geupeusapat di Allah Taala, lagi mensyumuli, geupeusyumul lé Allah Taala akannya seseorang, dan menjadi ianya, memberi ianya Allah Taala akan kekayaan kepadanya seseorang di dalam hatinya. dan mendatangkan ianya Allah Ta'ala akan dunia. Wa hiya raghimatun, dan itu adalah hal yang sebenar-benarnya. Meunyoe tanyoe taudép lam donya nyoe na geubri pangkai tanyoe lé Allah. Donya nyang ka geujok lé Allah tapeugét keu akhirat. Insya Allah syedara meutuwah beuneuh yakin Nabi neupeugah. Meunyoe ragu that Nabi peugah, sama dengan iman geutanyoe dipertanyakan. Siapa saja yang mengorbankan dunia untuk akhirat, Allah Ta'ala akan menggantikan yang lebih hebat daripada itu. Yang jelas donya tanyoe habéh ata geubeuna lé Allah. Na donya li mazra'atil akhirah. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini jadikan untuk akhirat. Siapa yang berani menjadikan dunia untuk akhirat, Nabi nyang peugah, Allah akan menghimpunkan segala dunia, geupeusapat lé Allah, neuolah lé Allah, geujok bak ureuëng nyang geucok donya, reuncana geupeugét keu akhirat. Nyan habéh-habéh donya bak ureuëng nyan. Sebaliknya, wa man kanat niyatuhud dunya. Siapa saja yang niatnya hanya dunia semata-mata, farakallahu alaihi amruh, geupeucre bre tanyoe lé Allah. Nyang ka jeuet keu le tangieng, naudzubillah min dzalik. Ureuëng óh watée bit geuh nyan geucok keusimpulan, geumupakat untuk geupeusapat donya, nyan hana treb lé geumupakat, dawa. Tangieng awak, peunan bék tapeugah, hana jeuet peugah, ku teupeh-teupeh ureuëng teuh na. Nah, teuma na ideungoe lé awaknyan, teuka ipeugah, ya, dia malah geupeugah geutanyoe. Hana peugah lôn keu awaknyan. Nyang tapeugah tak meunyoe teukeudi, meunyoe tasebut nan hom. Ureuëng diduek rapat, imupakat, ineuk peugét donya. Nyan gohlom jadeh ipeugét ka dawa. Ya kah? Kan treb po nyoe, ka dit po jih. Dudoe ka priek proposal. Oh, lé nyan ka paké ju, ka dawa ju, ka jak saboh saho lom, ka peue lom. Hana pakat lé, hana dawa lé, ka mita ngon laén lom. Ka meukonsi ngon awak laén lom. Nyan lé meukonsi ngon awak laén, meunyoe reuncana mita péng lam donya keu donya, tajak duek rapat, tajak mupakat, tapeusapat donya keu donya. Geupeucre geutanyoe lé Allah. Nyan ingat Nabi peugah. Allah tidak akan pernah mengizinkan manusia ini sepakat untuk menghancurkan akhirat. Bék ilée tapeugah ngon gob, ngon aneuëk teugawa. Na sidroe ureuëng, na sidroe ayah geumeukonsi ngon aneuëk, dawa tiep-tiep ujong. Meunyoe kon payah teubiet aneuëk, teubiet ayah. Teubiet ayah malai, teubiet aneuëk uroe. Geupeubloe barang lé yah, imutang lé aneuëk. Hana ipeugah bak yah, meulaya teuh. Tapi meunyoe pakat untuk akhirat, insya Allah Taala akan meutamah ngon geujok lé Allah. Mudah geupeumudah lé Allah dan sumpu akan geubantu lé Allah. Tapi ureuëng nyang geumita donya seumata-mata, geujak duek rapat, geujak mupakat keu dunia, farakallahu alaihi amrahu, akan geupeupisah lé Allah Taala. Allah Taala akan memecahkan kelompok itu, manusia itu, wa ja'ala faqrahu bainahu, tunggu saja hari kehancuranmu, neupeugah lé Nabi. Tak lama setelah itu, kemiskinan ada di depan matamu. Ainahu, di kedua matamu yang ada cuman kemiskinan. Dubna treb ngon gasien antara mata putih ngon mata hitam. Nyang keujeuet ureuëng nyang geumubit geupeusapat donya, nyan hana treb geuh nyan tenggelam. Peue tenggelam? Tenggelam kehidupan. Harta meulimpah jai, kebahagiaan hana pernah geurasakan. Nyan lagée tapeugah-peugah barokon di rumoh biraya. Ditangieng rumoh meupa lagak, rumoh meupa meuhai. Meuhai teumpat éh geuh nyan ngata lah hotel, tapi teungeut geuh hana mangat éh rumoh. Ka trok rumoh jak éh bak hotel. Até nyan bak hotel nyan dum ureuëng éh. Malam nyoe éh ureuëng jih, malam jih éh ureuëng jih, paléng-paléng gantoe sipri, ka that that. Até tangieng bah lam hotel nyan leubeh meuhai barang di rumoh geuh nyan, tapi hana mangat. Allah mencabut ketenangan. Mencabut kebahagiaan. Rumoh meupa lagak. Meja makan ratusan juta ayum. Kursi untuk duek meja makan puluhan juta. Meulimpah mangat teumpat duek. Tapi hana mangat pajoh bu rumoh. Pati mangat pajoh bu, jak pajoh bu teubiet u luwa. Mé aneuk-aneuk jak u luwa. Malam nyoe pajoh bu di bak warong jih, malam jih pajoh bu di bak warong jih. Dengan alasan sayang istri, sayang anak. Padahai kon, kaneuk-kaneuk kadang ka gadôh. Peue magui rumoh payah bloe keuneuk laén dah. Dawa kadang. Sampai kapan kita menyiksa diri? Ha? Nyoe pertanyaan. Sampai kapan geutanyoe tasiksa droe keudroe? Meunyoe lam rumoh droe hana mangat taduek, hana mangat taéh, pat nyang ka mangat ilée? Baroe jih tamita péng uroe malam untuk tapeugöt rumoh, mita péng uroe malam tanyoe untuk tapeugöt jambu, watèe ka na rumoh ka han taék. Keupeue sit tapeugöt? Kan nyan persoalan jih. Kecuali memang hana tareumpok éh karena na peue-peue laén. Na kegiatan lé geutanyoe nyang memang membawa kan hana mangat teumpat ék, hana tareumpok ék, nyan laén lom. Dan hana tareumpok éh nyan pakon? Kan payah tatanyong lom. Bermanfaat tidak? Watèe hana taéh dubna na mendatangkan pahala, mendatangkan pahala ataupun mendatangkan dosa. Beurangkaban jeuet meuilanya jra teuh cara meutuwah, nyan jra bak tapeubuet buet nyang geuyue, walaupun hana jeuet keu buet. Tanyoe han tajeuet jamin buet tanyoe jeuet keu buet. Tapi lôn pribadi lôn rasa, keu meujaga luar biasa. Mah hana sakét-sakét sih. Tek-tek sigoe payah sakét, nyan hana sakét-sakét hi Fir'aun. Ya, Fir'aun peureutôh-tôh hana sakét-sakét. Doi, peugah doi Tuhan. Payah sakét tadi dia sigoe. Ha, lala lungkiek beuna lé sakét. Lala lungkiek beuna lé susah. Fir'aun hana idong susah jih. Keuleubot demi dilampiaskan kesenangan dia menghalalkan segala cara, serba tingkat diangkat droe, akui droe bak ureueng jih Tuhan. Diputuskan segala urusan. Urusan jih. Nyang taneuk peugah, óh watèe lé geutanyoe tamubiet, niet dalam até maséng-maséng, tameudoa bak Allah Taala beujeuet keu buet bèk rugoe teutat. Ataupun beugeubri lé Allah Taala manfaat, dubna manfaat nyan hana tateupai tanyoe, tugaih geutanyoe berjuang. Lôn sendiri, geutanyong lé ureueng nyoe, ada barang-barang gasoe pih geutanyong, geupeugah, "Abiya, na istirahat." Kan hana kuistirahat, han kureumpok. Mana sakét-sakét tadi, leumah, leumah tadi. Tiga apa aja? Até lôn, até ka lôn mat mi, ya ka tiga lôn maju. Até nama pakat beuet, pakat duek untuk beuet. Alhamdulillah na teunaga. Tapi meunyo sehat treuk nyang lom teh. Nyan nyang keudeh lom teh lôn dua keudroe, lôn ba peugah ba lôn, keudroe lôn. Tada dah na teungoh tai, jumnan tapeurubah-peurubah tu. Leumah hana tateupat peugah. Rupanya nyang geupeugah lé gurèe-gurèe tanyoe jameun ilôn lôn deungoe-deungoe geupeugah lé gurèe nyoe lagèe nyan. Walaupun tanyoe hana saban deungon ureueng nyan, jauh sangat tanyoe deungon ureueng-ureueng nyan. Meunyoe tamat bak hadis Rasulullah, Allah Taala akan memberi kekuatan dalam hatimu. Rupanya kan bak badan tiga nyan. Meunyoe tiga bak badan syara meutuwah, halah, kekuatanmu bukan pada badanmu, tetapi tenaga nomor satu ada di hatimu. Ramé tangieng ureueng cukup muda-muda hai reutak-reutak geutanyoe. Rata-rata suboh tanyoe teulat. Padahai sehat-sehat that tanyoe. Göt teungeut nyoe dah. Tamandeng ngon ureueng tuha teuka keujeuet-keujeuet ke. Ha, teungoh keupak-keupak, sa ka trok lé mawon ke. Ha, geupeuhu lé lampu geungieng lé jeuem paduka. Ha? Tapi untuk jak sembahyang jamaah suboh awai geuh nyan jak. Peue tiga geuh nyan kon. Badan geuleumah, até geusehat. Yang menggerakkan seseorang itu untuk berbuat ibadat, ataupun yang menggerakkan, yang memberanikan seseorang untuk melakukan hal kebajikan, bukan dengan kuat tenagamu. Tidak, hatimu itu bagaimana? Na ureueng gasien, trok ureueng mita seudeukah, santeut gasien ngon ureueng meuseudeukah. Kadang-kadang leubeh gasien ureueng jok ngon ureueng theut. Geujeuet jok. Ijeuet lakèe geujeuet jok. Hana ilakèe geupeutaba. Meuntang meureumpok ngon mita seudeukah, hai hana ka mita seudeukah koroe. Pakai uluk jok lom ureueng. Ha. Peue geupeusahab kah? Memang kan ka mangat ngon meuseudeukah-meuseudeukah keudroe geuh. Na pernah gasien? Hana. Pakon ka nyang beuhe? Hana kriet. Yakin that geubri laén lé Allah Taala. Udeb lam donya nyoe cuma siat. Nyoe ata nyoe ék-ék taamalkan ni gini. Nabi neupeugah lé Rasulullah, siapa saja yang menghimpunkan dunia, maka dia itu akan, siapa saja yang berhimpun untuk dunia, maka sampai kapan pun kamu tak punya, tidak akan pernah ada teman yang setia, dan Allah akan menjadikan kepapaan kepadamu, dan tidak pernah dunia itu datang kepadanya kecuali cuman yang diberikan oleh Allah. Han leubeh bak ka lheueh geutetapkan. Tapi ureueng nyang geupakék donya keu akhirat, geupakék donya keu agama, nyan hana tatune-tune donya. Meusapat bak nyan. Bak han teujalok trok, trok roi. Di saat geutanyoe fokus ngon donya nyang na bak geutanyoe, tatuka untuk akhirat, nyan lah inoe donya geuganda lé Allah, uroe kiamat ata tanyoe hana meuganggu. Tapi ureueng nyang geumita donya untuk dunia, andai kata na, Andai kata na beuh, tapi han leubeh ét nyang ka lheueh geuteutapkan lé Allah. Han geutamah lé Allah Taala. Laba sagoe nyoe, reugoe sagoe jih. Na laba peugah tutoe, na putôh jalan tem 7 kilo. Nyoe kali nyoe na laba 1 miliar. Nyoe bak pekerjaan nyoe na laba 1 miliar siteungoh. Beubi raya ikhém that jai tinggai péng. Na sibuleuen keumudian ka ideungoe beurita, kalam tutoe peugah jih ban 16 boh. 7 miliar rugoe. Na teungoh di. Ha. Pane teungoh patah tutoe lam ulèe. Kan tameh patah tutoe. Meukilah-kilah tadeungoe. Ha, hai nyan tadeungoe, nyan tateupeue pih kan, telepon teuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue? Musibah lom ya. Ma pakriban? Meunoe biu. Meunoe peue dah? Tutoe patah. Man kiban tameunoe meusambong. Pane meusambong tutoe. Ka meunoe biar beuék dah saba. Ha, idroe kupeugah lé ban manyak nyoe, hai kaya ka beuék yasin desa kam seulaweuet dah lé peugah na ureueng patah tutoe ipat. Meunyoe roh tapeugah bak Deni, gét, tabantu juga. Ha? Deni, ka meunoe lé biu, gét, tabantu. Idroe hana kuteupeue nyang bahasa ulo. Kupike nyoe ibantu ku nyoe. Dah lé aneuk manyak nyoe geutanyoe meunan jih. Gét, tapi ya tabantu. Allah Rabbi. Boka biu tu karat trok poh 10. Oh, patri ko. Apa tu kan kuasa? Teungoh 10. Wa qala Ali radhiyallahu an, berkatalah Saidina Ali radhiyallahu anhu, "Innama akhsya alaikum isnataini, tulal amal wa itba'ul hawa." Saidina Ali dulu pernah berucap kepada para sahabat-sahabat yang ada, hanya saja di saat beliau telah menjadi khalifah, Saidina Ali selalu neupeugah. Peue neupeugah lé Saidina Ali, semoga nyoe beujeuet keu nilai nasihat kepada geutanyoe. "Innama akhsya alaikum isnataini," aku yang sangat takut, hanya saja yang paling aku takuti kepadamu, wahai saudara-saudaraku, isnatani, dua masalah. Saidina Ali paling yo geuh bak dua boh masalah keu geutanyoe. Geutanyong lé para sahabat, "Wa ma huma, ya khalifah?" Nyang teuh ata nyan khalifah nyang yo droeneuh teujadi bak kamoe? Yang pertama tulal amal, yang kedua wa itba'ul hawa. Aku sangat takut akan terjadi padamu, wahai umat Muhammad. Wahai saudaraku, aku paling takut kalau seandainya terjadi kepadamu, kamu termasuk manusia yang panjang cita-cita, wa itba'ul hawa, dan kamu itu selalu mengikuti hawa nafsu. Memangnya kenapa? Peue treuk masalah teuma panyang amai ngon panyang amal, panyang cita-cita dan ikuti hawa? Fa inna tulal amal, bahwa sesungguh panyang cita-cita, yansal akhirah. Orang yang selalu saja bermimpi indah dengan dunia, maka dia akan dapat melupakan akhirat. Gadoh berandai-andai deh. Andai meunoe, andai meudeh, andai pulan, andai pulen, andai lagèe nyoe, andai lagèe jih. Tiep uroe tanyoe cèt langèt ijo tan. Ha, pun tacèt teungoh dudoe. Ha, taai treun ujeuen, ha, pih hana teuthèe. Ha, nyan teuduek jaroe ateueh ulèe nyan ka meukhayal tanyoe. Ha, na gamba rumoh saboh. Bak keureutah koran teuh tateumé. Ha, cok keureutah nyan tanyoe lhat bak ulèe ih. Nyan dang-dang teungeut ngieng teuh. Ha, nyoe kamba mama. Ha, nyoe inoe teumpat istirahat papa. Bak gamba. Pap leumo. Gohlom tuha ka jawai. Nyoe han. Nyan duek cèt di tanyoe. Nyan bak garasi na moto dua boh. Ha, ini moto papi, ini moto mami. Bak gamba ngku. Hana teungeut-teungeut nyan. Habéh bola poh 2 malam. Woe, cok koran nyan buka lom. Na meudeh ka poh 2 kan, hai latihan. Ngapah darah teutinggai beungoh. Hana cèt nyan cit lom. Bèk ilèe tapeugah taneuk peugah rumoh, meutanoh gohlom na. Nyan kana kama papa, kana ruang tamu inan, teumpat istirahat papa. Óh lheueh nyan kana ilikot nyan na kulam syiek biuk rilek keluarga. Dara barô tan. Meujeulamé gohlom na peue tahayal jôh-jôh tan. Nyoe geukheun tulul amal bèk bangai. Ha? Nyan meunyoe bit tacèt sikrek-krek duroh ôk teuh. Kon putéh, duroh. Kheun Saidina Ali, "Ilôn nyang yo keu awak droe, nyang yo lôn keu ureueng droe nyan seutreh gohlom trok watèe." Meunyoe ka trok watèe seutreh-seutreh nyan hana peue-peue. Nyang toh stres na trok watée. Nyan keuh ureuëng duek bak binéh jalan, geukalon moto gob iplueng-plueng bak jalan, mandum gobnyan geubayang moto nyan. Nah, teulewat moto, trok watée na péng teungoh moto nyang ulôn. Até na. Meunyoe kana, hai kalon. Ha, nyan teugeungi nyang ata gob nyang geubayang keu gobnyan. Sesungguhnya tulul amal itu berfungsi dia untuk melupakan akhirat. Tanyoe han meureumpok ibadah. Gadoh peuseutôt-seutôt nyum sidroe teuntu, ha? Teungoh-teungoh cot uroe meulumpoe. Ngat bagah trok, main chip. Ka beungah bagah trok. Sabab até diulée lé cangguek, lé cangguek nyan tu itu biar meuh. Wa itba'ul hawa, dan yang paling aku takuti kepadamu itu mengikuti hawa nafsu. Yasudduna, sesungguhnya mengikuti hawa nafsu itu yasuddu anil haq, dapat berlawanan dengan kebenaran. Ureuëng ikut hawa nafsu bertentangan dengan kebenaran. Barangkasoe peugah teungoh hai peuté. Meunyoe tanyoe ka taikot hawa nafsu, nyan barangkaban naseuhat sukar untuk diterima. Paling-paling tanyoe tapeugah, "Hana dong droeneuh." Hanjeuet meunan, nyan mengikuti hawa nafsu, hana muphom droeneuh. Kutong keudroe ku ilôn. Ha, nyan ureuëng berani, berani dengan kesalahan. Wa innad dunya qad irtahalat mudbaratan wal akhiratu maqbulatan. Wal akhiratu maqbulatun. Bahwa sesungguh dunia sungguh berlalu ia, kata Saidina Ali. Wahai manusia, nasihat Saidina Ali kepada geutanyoe, nasihat Imam Ali, wahai manusia, ketahui olehmu bahwa sesungguh dunia ini pasti akan berlalu, sedangkan akhirat akan berhadapan denganmu. Dunia akan kita tinggalkan, sedangkan akhirat akan kita hadapkan. Nyan tanyoe teungoh tajak u akhirat, donya ka deuh aju-aju. Hana pat cok lé donya nyang ka abéh, umu nyang ka lewat hana pat tariwang lé bak thot. Walikulli wahidatun minhuma banun. Fakunu min abna'il akhirah. Dan bagi tiap-tiap sesuatu daripada keduanya, pasti, ada bahagiannya, maka adalah kamu itu daripada akhirat. Wahai manusia, jadilah kamu itu bahagian daripada akhirat. Bangunlah bangunan yang bermanfaat untuk akhiratmu. Wala takunu min abna'id dunya. Dan jangan kamu itu menjadi daripada anak-anak dunia. Jadilah kita manusia yang hanya mengejar akhirat. Janganlah kita menjadi manusia yang menjadi pengikut dunia. Fa innal yauma amalun wala hisab. Sesungguhnya hari ini adalah hari untuk bekerja. Hari ini hari untuk beramal. Wala hisab. Karena ini dunia tidak ada pemeriksaan di sini. Wa inna ghada hisabun wala amalun. Dan ketahui olehmu, sesungguhnya besok hari, yaitu hari kiamat, di situ tidak ada lagi amalan, yang ada cuman perhitungan. Hasibu qabla an tuhasib. Hitonglah diri geutanyoe sigohlom geupeutreun boh teuk thok lé Allah Taala. Ha, sigohlom geupeutreun boh teuk thok oleh Allah Taala. Ha. Oh, ka. Ka jeuet nyoe. Apa padub nyoe tameuli lé? Padub? Oh, ka seb, wallahu a'lam. Hanjeuet, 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 hanjeuet. Bagah that malem. Na pertanyaan, na? Toh. Ha, jadi ngat lheueh-lheueh keudeh tan pertanyaan nyan, ka jaweueb nyan. Ha, meunyoe teukeudi na pertanyaan bak awaknyan. Ha. Tapreh, meunyoe teukeudi hana. Ha, tapreh yub. Pat. Bukan waktu saya. Assalamualaikum, Abuya. Waalaikumsalam. Na pertanyaan dari ulôn tuan, alamat tidak disebutkan. Yang menjadi pertanyaan, Apapun cerita tanyoe harus tajak menuntut ilmu. Jadi, nyang jeuet keu peurtanyaan ulôn Abiya, jih na sidroe ureuëng, nyang jeuet keu peurtanyaan jih, na sidroe ureuëng gobnyan geujak keureuja, jadi hana geujak bak majeulis untuk geumita iéleumé. Peue kheueh jeuet geumita iéleumé jih jinoe? Hana geurumpok mita iéleumé kareuna geujak keureuja. Jinoe ka mudah, ka jeuet taseutôt bak media. Peue huköm ureuëng geumita iéleumé rot media sosial? Dikarenakan han jeuet geujak bak majeulis, dikarenakan gobnyan geujak keureuja dan teumpat gobnyan keureuja hana toe ngon majeulis. Tapi na niet geu lé ureuëng nyan untuk geumita iéleumé. Cuman geuwoe keureuja andreuk. Watée geuwoe keureuja ka lheueh beuet. Ka beutôi lah. Ha? Ha, teungoh gob beuet kan ka keureuja, teungoh geuwoe nyang keureuja ka geuwoe teungku. Ha, ka hana lé beuet. Ha, dan andai kata mantong na beuet pih, ka hai geuék kareuna hék geuh. Jadi, nyang jeuet keu peurtanyaan Abiya, ék sah tamita iéleumé rot media, meunan cuntoh jih, lagée kamoe ék-ék beuet lawét nyoe bak YouTube ngon tausiah daripada gurée-gurée nyang ka neuseumeubeuet bak media. Jeuet, insya Allah. Ha, memang peurtanyaan panyang, nyan dalam peurtanyaan nyan, inti daripada peurtanyaan, meunyoe teukeudi geujak ék beuet langsong hana watée, kareuna gobnyan ureuëng gasien. Ureuëng peureulée beulanja udeb, meunyoe biet geujak ék beuet, han geurumpok mita raseuki. Tapi, lé gobnyan ingin untuk geujak beuet. Alhamdulillah. Dan nyoe keuh salah saboh alasan dari lôn tuan pribadi, pakon setiap pengajian, di mana-mana pengajian uroe dan malam, sabe tayue list. Meunyoe han sipakai, lôn yue jak bloe. Ha, baik bak Teungku Hasbi ataupun bak Rahmat, ha, ataupun bak ureuëng laén. Meunyoe hana sipéng untuk bloe paket, peugah. Pakon tamediakan, ramé ureuëng nyang keupingin geuneuk deungoe beuet, teutapi hase secara langsung, tapi paling tidak bisalah belajar ilmu agama. Man sama, ék sama meuseue ngon tajak ék beuet langsong lagée tanyoe ék beuet nyoe, sama that han. Na ureuëng ék gobnyan, óh watée geuneuk jak ék beuet meukaleueng ngon geukeureuja. Watée geuwoe keureuja, na beuet memang, tapi han ék geuék. Kareuna hék that bak geukeureuja uroe, meuhana teuék geuék beuet malam. Sama dengan geuék beuet bak HP sit lom. Adakah boleh ék sah mita iéleumé melalui media? Insya Allah sah dan na manfaat. Ha, teuma meurumpok ngon gurée, ata nyang tatanyong bak, ata tadeungoe bak HP nyan, nyang göt tateumanyong keulayi. Pertanyaan selanjutnya, Assalamualaikum Abiya. Lôn neuk teumanyong, meuseue linto geuseubut sipeue-peue. Nyoe putra ka linto. Meuseue linto barô, linto geuseubut sipeue-peue. Nyoe talanggar rhot nikah dan ka lheueh geukheun lhée macam. Ureuëng inong han sanggob lé geusaba, meulanggarlah, man lhée boh nyan dalam siuroe. Aleuh nyan, meugeumuseumpah teuk lé Teungku Linto, geupeugah bak gob, hana geukheun sapeue. Dan geuyue balek ureuëng inong geuh bak gobnyan. Lé ureuëng inong han geutem lé balek, kareuna han geuakui lé lakoe nyang bahwa gobnyan na geukheun geupeusyarat bak inong geumacam-macam. Woi lé nyoe. Om no. Sidroe lakoe geukheun bak peurumoh. Nyoe droeneuh ureuëng inong lôn, mulai uroe nyoe kupeugah bak droeneuh, droeneuh mulai uroe nyoe bék neujak bak pulan. Nyang keudua, kupeugah bak droeneuh, bék neusôk bajée pulen. Nyoe keu cuntoh. Nyang keulhée kupeugah bak droeneuh, bék pulan. Lhée macam. Jadi lheueh geupeugah, meunyoe teukeudi droeneuh neupeujak u pulan, neupeubuet pulen, neupakék bajée pulan, droeneuh rhot taleuek ngon lôn. Berarti ta'liq lah. Sidroe lakoe geuta'liq peurumoh, meunyoe kah kasôk bajée mirah, rhot taleuek dua teuk. Meunyoe kah kajak bak keudè Nek Ramulah, rhot taleuek dua teuk. Meunyoe kah kapeugah haba ngon Apa Dulah, rhot taleuek dua teuk. Lhée macam itu. I peurumoh, han ék lé i peurumoh keu lakoe nyan le that peuraturan. Meujar, lam siuroe ban lhée jak. Isôk bajée mirah, ipeugah haba ngon Apa Dulah, ijak pajoh mi bak keudè Nek Mulah. Ha, nyang siuroe nyan ban lhée boh jipeubuet. Digé keu lakoe. Kiban nyan ék rhot taleuek, rhot. Ah watée ka lheueh rhot taleuek, beudôh si inong nyan ijak woe teuh bak rumoh ma, iwoe lakoe ka tan lé peurumoh i rumoh. Ijak peugah rata-rata ureuëng, lôn hana kukheun ata nyan. Ka imeusumpah-sumpah demi Allah, lôn hana kuta'liq, hana pulan, hana pulen. Ka meunoe, ka meudéh. Meunyoe jih beurani dimeudawa, diingkar, beurani dimeusumpah, nyan pulang bak lakoe. Man nyang kubée buet pakriban? Rhot taleuek deungon sabab ta'liq. Meunyoe ureuëng inong ka geulanggar ta'liq lakoe nyang disyarat deungon taleuek, maka teutaleuek. Nyang gét lé geutanyoe, bék lah meunan-meunan, nah. Tanyoe lakoe, bék tata'liq barang-barang ka ho, karena nyan berbahaya. Berbahaya. Takot-takot na hai nyang terpaksa-terpaksa. Semua masalah bisa diselesaikan secara baik-baik. Yang selanjutnya, biya taseumayang jamaah, taniet taikot imum, lheueh takbir, ék sah sembahyang teuh? Sah. Tanyoe taseumayang jamaah, telepon, hana tadang takbiratul ihram, hana tapeugah ikot imum. Ha, dudoe ban tangieng. Ha, alah kuikot ju, keudeh taniet ju. Nyoe lôn kuikot imum pulan. Insya Allah tanyoe berjamaah. Ha, tapi meunyoe bak seumayang Jumat nyan jeuet. Meunyoe bak seumayang Jumat payah telepon. Sabab seumayang Jumat baru sah beusecara berjamaah. Meunyoe seumayang laén, na ureuëng ka seumayang inan ikeue tanyoe. Itanyoe tadong inan ikeue gobnyan, ataupun itanyoe taseumayang bak saboh teumpat, nyang bak teumpat nyan na jamaah. Reuncana itanyoe hana taikot jamaah, taseumayang ju keudroe teuh. Dudoe ikheun lé até, dah lah peue han kuikot jamaah, rugoe teuh biraya. Kuikot ju keudeh inoe lé até. Nyang paih kuikot jamaah. Taniet treuk, lôn ikot imum pulan. Nyan sama dengan geutanyoe geuhitong orang yang ikut sembahyang secara berjamaah. Artinya jeuet niet bak teungoh. Ha, sebagaimana jeuet tafarak, meunan cit jeuet taniet, ha, ikut jamaah di pertengahan sembahyang. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika bi fadlika man siwak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waftah lana fa innaka khairul fatihin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, warhamna fa innaka khairur rahimin, warzuqna fa innaka khairur raziqin, wahdina wa najina minal qaumil zalimin, wahdina wa najina minal qaumil kafirin, wahdina wa najina minal qaumil jahilin, wahdina wa najina minal qaumis sahirin, wahdina wa najina minasy syaithanir rajim wa junudihi wa malihi wa walihi ya rabbal alamin. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أجرنا والدينا وإياهم من النار ولا تجعلنا والدينا وإياهم حطبا من حطب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم يا رب بيت الحرام والبلاد الحرام والمشعر الحرام والحل والحرم والركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله. خلصنا وأجرنا والدينا وأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار ببركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.